Kitab Yosua adalah kisah tentang umat Israel ketika mereka merebut tanah Kanaan di bawah pimpinan Yosua. Dialah pengganti Musa. Peristiwa-peristiwa penting yang diceritakan dalam kitab ini ialah kisah penyeberangan Sungai Yordan, keruntuhan kota Yerikho, pertempuran di kota Ai dan pembaharuan perjanjian antara Allah dan umatnya. Salah satu ayat yang terkenal di dalam kitab ini terdapat dalam Yosua pasal 24 ayat 15 yang berbunyi, "Jika menurutmu tidak baik beribadat kepada Tuhan, pilihlah hari ini kepada siapa kamu akan beribadat. Apakah kepada Tuhan-Tuhan yang disembah nenek moyangmu di seberang sungai Efrat atau kepada Tuhan-Tuhan Bani Amori yang negeri mereka sekarang kamu huni? Tetapi kami, yaitu aku dan keluargaku, akan beribadat kepada Tuhan." Yosua pasal 1 ayat 1 sehingga ayat 18. Yosua ditauliahkan Tuhan. Setelah kematian Musa, hamba Tuhan itu, Tuhan berfirman kepada Yosua anak Nun, penolong Musa, "Hambaku Musa telah mati. Sekarang segeralah engkau dan seluruh bangsa ini menyeberangi sungai Yordan untuk menuju negeri yang kukurniakan kepada mereka, yaitu kepada orang Israel. Setiap tempat yang akan dipijak oleh telapak kakimu telah kukurniakan kepadamu, seperti yang kufirmankan kepada Musa. Daerahmu akan terbentang dari gurun dan dari gunung Lebanon ini sampai sungai besar, yaitu sungai Efrat, seluruh negeri orang Het sampai laut besar, di arah matahari terbenam. Tidak ada seorang pun akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Sebagaimana dahulu aku menyertai Musa, demikianlah aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan menterlantarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu karena engkau akan memimpin bangsa ini mewarisi negeri seperti yang kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk dikurniakan kepada mereka. Hanya kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu sungguh-sungguh. Berhati-hatilah supaya melakukan seluruh hukum Taurat yang diperintahkan oleh hambaku Musa kepadamu. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, supaya engkau berhasil kemana-mana pun engkau pergi. Kitab suci Taurat ini tidak akan lekang daripada mulutmu, tetapi hendaklah engkau merenungkannya siang dan malam, supaya engkau berhati-hati melakukan segala yang tertulis di dalamnya. Dengan demikian perjalananmu akan beruntung dan engkau akan berjaya. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu. Jangan gentar dan jangan kecut hati, karena Tuhan, Allahmu, menyertai engkau kemana-mana jua pun engkau pergi." Setelah itu, Yosua memerintahkan para pegawai pasukan umat itu, katanya, "Berjalanlah di tengah-tengah perhemahan dan perintahkanlah umat itu sebegini, siapkanlah bekalanmu, karena dalam 3 hari ini kamu akan menyeberangi sungai Yordan untuk masuk menduduki negeri yang dikurniakan Tuhan, Allahmu, kepadamu sebagai milikmu." Kepada Bani Ruben, Bani Gad, dan separuh suku Manasye itu, Yosua berkata, "Ingatlah akan perkataan yang diamanahkan Musa, hamba Tuhan itu, kepadamu, Tuhan, Allahmu, memberikan ketentraman kepadamu dan mengurniakan negeri ini kepadamu. Istrimu, anak-anakmu, dan ternakanmu boleh tinggal di negeri yang diberikan Musa kepadamu di seberang sungai Yordan. Tetapi kamu, semua kesatria yang gagah perkasa, mesti menyeberang di depan para saudaramu dengan bersenjata lengkap. Kamu perlu membantu mereka, sampai Tuhan mengurniakan ketentraman kepada saudara-saudaramu seperti halnya kepadamu, dan sampai mereka menduduki negeri yang dikurniakan Tuhan, Allahmu, kepada mereka. Setelah itu, barulah kamu dapat kembali ke tanah milikmu dan menduduki negeri yang diberikan Musa, hamba Tuhan itu, kepadamu di seberang sungai Yordan, di arah matahari terbit." Jawab mereka kepada Yosua, "Semua yang kau perintahkan kepada kami akan kami lakukan, dan kemana-mana pun kau suruh kami pergi, kami akan pergi. Seperti kami mentaati Musa dalam segala hal, demikian jugalah kami akan mentaati engkau. Semoga Tuhan, Allahmu, menyertai engkau seperti Dia menyertai Musa. Setiap orang yang menentang perintahmu dan tidak mahu mendengar perkataanmu dalam segala hal yang kau perintahkan kepadanya haruslah dihukum mati. Hanya kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu." Yosua pasal 2 ayat 1 sehingga ayat 24. Yosua mengutus pengintip ke Yerikho. Secara senyap-senyap, Yosua anak Nun mengutus 2 orang pengintip dari Sitim, pesannya, "Pergilah, amatilah negeri itu dan kota Yerikho." Maka pergilah mereka lalu sampai di rumah seorang pelacur yang bernama Rahab. Mereka pun menginap di situ. Tetapi kemudian Raja Yerikho diberitahu demikian, "Ketahuilah, ada beberapa orang Israel datang kemari malam ini untuk mengintip negeri ini."
Maka Raja Yerikho mengutus orang kepada Rahab dengan mengatakan bahwa keluar orang yang datang kepadamu dan yang masuk ke rumahmu itu, karena mereka datang untuk mengintip seluruh negeri ini. Akan tetapi, perempuan itu membawa dua orang itu dan menyembunyikan mereka. Dia berkata, ya, memang mereka itu datang kepadaku, tetapi aku tidak tahu dari mana asalnya mereka. Pada waktu hari sudah gelap, kira-kira menjelang waktu pintu gerbang ditutup, mereka itu pergi. Aku tidak tahu kemana mereka pergi. Segeralah kejar mereka. Tentu kamu dapat menyusul mereka. Padahal, dia telah membawa mereka naik ke atap rumah dan menyembunyikan mereka di antara batang rami yang disusunnya di atas atap itu. Maka pergilah para pesuruh raja itu mengejar kedua-duanya ke arah sungai Yordan, ke tempat-tempat penyeberangan. Segera sesudah semua yang mengejar mereka itu keluar, pintu gerbang ditutup. Sebelum dua orang itu tidur, perempuan itu naik mendapatkan mereka di atas bumbung. Katanya kepada mereka, aku tahu bahwa Tuhan telah mengurniakan negeri ini kepada kamu. Rasa ngeri terhadap kamu telah melanda kami, dan seluruh penduduk negeri ini gemetar karena kamu. Kami telah mendengar bagaimana Tuhan mengeringkan air Laut Merah di hadapanmu ketika kamu keluar dari Mesir, juga apa yang kamu lakukan terhadap dua orang raja Bani Amori di seberang sungai Yordan, yaitu Sihon dan Og, yang telah kamu tumpaskan itu. Sebaik sahaja kami mendengar hal itu, tawarlah hati kami. Tidak ada lagi baki semangat yang ada pada seorang pun karena kamu, sebab Tuhan, Allahmu, ialah Allah di langit di atas dan di bumi di bawah. Sekarang bersumpahlah kepadaku demi Tuhan bahwa karena aku telah memperlakukan kamu dengan baik, maka kamu pun akan memperlakukan aku dan kaum keluargaku dengan baik. Berilah aku suatu tanda jaminan, bahwa kamu akan membiarkan hidup ayahku, ibuku, saudara-saudaraku yang laki-laki dan perempuan serta semua orang yang ada pada mereka, dan bahwa kamu akan melepaskan nyawa kami daripada maut. Lalu kata dua orang itu kepadanya, nyawa kamilah jaminan bagi nyawamu. Jika engkau tidak melaporkan urusan kami ini, maka pada waktu Tuhan mengurniakan negeri ini kepada kami, kami akan berlaku baik dan setia kepadamu. Setelah itu, dia menurunkan mereka dengan tali melalui jendela, karena rumahnya terletak pada tembok kota. Pada tembok itulah tempat dia tinggal. Katanya kepada mereka, larilah ke gunung supaya orang yang mengejar itu tidak menemukan kamu. Bersembunyilah di sana 3 hari lamanya hingga mereka pulang. Kemudian barulah kamu dapat meneruskan perjalananmu. Kata dua orang itu kepadanya, kami akan menepati sumpah yang kami ucapkan atas permintaanmu itu. Apabila kami memasuki negeri ini, ikatkanlah tali daripada benang merah tua ini pada jendela tempat engkau menurunkan kami, dan kumpulkanlah ayahmu, ibumu, para saudaramu, serta seluruh kaum keluargamu di dalam rumahmu. Sesiapapun yang keluar dari pintu rumahmu ke jalan, maka darahnya menjadi tanggungannya sendiri, kami tidak bersalah. Sebaliknya, siapapun yang ada bersama-samamu di dalam rumah, maka darahnya menjadi tanggungan kami jika ada orang yang mencederakannya. Akan tetapi, jika engkau melaporkan urusan ini, maka bebaslah kami daripada sumpah yang kami ucapkan atas permintaanmu itu. Jawabnya, aku setuju dengan apa yang kamu katakan. Lalu dia menyuruh mereka pergi dan mereka pun berangkat. Kemudian dia mengikatkan tali merah itu pada jendela. Pergilah dua orang itu lalu tibalah mereka di gunung. Mereka tinggal di sana selama 3 hari sampai kumpulan orang yang mengejar mereka pulang. Para pengejar itu sudah melakukan pencarian di sepanjang jalan, tetapi tidak juga menjumpai mereka. Kemudian pulanglah dua orang itu. Mereka turun dari gunung, menyeberangi sungai, lalu kembali kepada Yosua anak Nun. Kepadanya mereka menceritakan segala hal yang dialami itu. Kata mereka kepada Yosua, sesungguhnya Tuhan telah menyerahkan seluruh negeri itu ke dalam tangan kita. Bahkan seluruh penduduk negeri itu gemetar karena kita. Yosua pasal 3 ayat 1 sehingga ayat 17. Orang Israel menyeberangi sungai Yordan. Yosua bangun pagi-pagi, lalu dia serta seluruh orang Israel berangkat dari Sitim dan tiba di sungai Yordan. Mereka bermalam di sana sebelum menyeberang. Setelah 3 hari berlalu, para pegawai pasukan berjalan di tengah-tengah perkemahan, dan memberikan perintah sedemikian kepada umat itu, sebaik sahaja kamu melihat tabut perjanjian Tuhan, Allahmu, diusung oleh para imam Lewi,
kamu harus beranjak dari tempatmu dan mengikuti tabut itu. Tetapi harus ada jarak di antara kamu dengan tabut itu sejauh kira-kira 2000 hasta dan janganlah datang dekat, supaya kamu dapat mengetahui jalan yang harus kamu tempuh, karena kamu tidak pernah melalui jalan ini sebelumnya. Lalu Yosua berkata kepada bangsa itu, sucikanlah dirimu karena esok Tuhan akan melakukan keajaiban-keajaiban dalam kalangan kamu. Kata Yosua pula kepada para imam, angkatlah tabut perjanjian dan menyeberanglah di depan umat itu. Mereka pun mengangkat tabut perjanjian dan berjalan di depan umat itu. Kemudian Tuhan berfirman kepada Yosua, pada hari ini aku hendak mulai membesarkan engkau di mata seluruh orang Israel, supaya mereka tahu bahwa sebagaimana dahulunya aku menyertai Musa, demikian jugalah aku akan menyertai engkau. Hendaklah engkau memerintahkan sedemikian kepada para imam pengusung tabut perjanjian itu, sesudah kamu sampai di pinggir air sungai Yordan, hendaklah kamu berdiri tanpa bergerak-gerak di sungai Yordan itu. Lalu Yosua berkata kepada orang Israel, kemarilah, dengarlah firman Tuhan, Allahmu. Kata Yosua pula, daripada hal inilah kamu akan tahu bahwa Allah yang hidup itu hadir di tengah-tengah kamu dan dia pasti mengusir Bani Kanaan, Bani Haite, Bani Hewi, Bani Feris, Bani Girgasi, Bani Amori, dan Bani Yebus dari hadapanmu. Lihatlah, tabut perjanjian Tuhan semesta bumi akan menyeberang di depanmu, turun ke sungai Yordan. Sekarang pilihlah 12 orang daripada kalangan suku Israel, seorang daripada setiap suku. Nanti, apabila telapak kaki para imam pengusung tabut Tuhan, Tuhan semesta bumi, berhenti di dalam air sungai Yordan, air sungai Yordan akan terputus. Air yang turun dari hulu akan tertahan menjadi satu timbunan. Maka terjadilah apabila umat itu berangkat dari perkemahan mereka untuk menyeberangi sungai Yordan, para imam mengusung tabut perjanjian di depan umat itu. Lalu ketika para pengusung tabut sampai di sungai Yordan dan kaki para imam pengusung tabut itu tercelup di pinggir air itu, sememangnya sungai Yordan meluap keseluruhan tebingnya selama musim menuai, maka air yang turun dari hulu tertahan. Air itu tegak menjadi suatu timbunan, begitu jauh dari kota raya Adam, kota di sebelah Sartan. Air yang turun ke Laut Arabah, yaitu Laut Mati, juga terputus sama sekali. Lalu umat itu pun menyeberang, bertentangan dengan kedudukan kota Yerikho. Para imam pengusung tabut perjanjian Tuhan itu berdiri tegap di atas tanah yang kering di tengah-tengah sungai Yordan, sementara seluruh orang Israel menyeberang di atas tanah yang kering, sehingga seluruh umat Israel selesai menyeberangi sungai Yordan. Yosua pasal 4 ayat 1 hingga ayat 24. Letaknya 12 biji batu peringatan. Maka setelah seluruh umat Israel selesai menyeberangi sungai Yordan, berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, pilihlah 12 orang daripada umat, seorang daripada setiap suku. Perintahkanlah mereka demikian, angkatlah 12 biji batu dari sini, dari tengah-tengah sungai Yordan ini, tempat para imam itu berdiri teguh. Bawalah semua batu itu menyeberang bersama-samamu, dan letakkanlah di tempat kamu bermalam pada malam ini. Maka Yosua memanggil 12 orang yang telah disiapkannya daripada kalangan orang Israel, seorang daripada setiap suku. Kata Yosua kepada mereka, menyeberanglah di depan tabut Tuhan, Allahmu, ke tengah-tengah sungai Yordan. Pikulah sebiji batu di atas bahu masing-masing menurut jumlah suku orang Israel, supaya batu-batu itu menjadi tanda antaramu. Apabila anak-anakmu bertanya pada kemudian hari, apakah arti batu-batu itu bagi kamu? Maka katakanlah kepada mereka bahwa air sungai Yordan terputus di depan tabut perjanjian Tuhan. Ketika tabut itu menyeberangi sungai Yordan, air sungai Yordan terputus. Batu-batu itu akan menjadi tanda peringatan bagi orang Israel untuk selama-lamanya. Orang Israel melakukan apa yang diperintahkan Yosua. Mereka mengangkat 12 biji batu dari tengah-tengah sungai Yordan menurut jumlah suku orang Israel, seperti yang difirmankan Tuhan kepada Yosua. Mereka membawa semuanya menyeberang ke tempat mereka bermalam, lalu mereka meletakkannya di sana. Yosua mendirikan pula 12 batu di tengah-tengah sungai Yordan, di tempat kaki para imam pengusung tabut perjanjian itu berdiri. Batu-batu itu masih ada di sana sampai hari ini.
Para imam pengusung tabut itu terus berdiri di tengah-tengah sungai Yordan sehingga segala sesuatu yang diperintahkan Tuhan kepada Yosua untuk disampaikan kepada bangsa itu selesai dilaksanakan, sebagaimana yang diperintahkan Musa kepada Yosua. Selepas itu, bergegaslah umat itu menyeberang. Sesudah selesai penyeberangan seluruh umat itu, menyeberanglah para imam berserta tabut Tuhan di hadapan umat itu. Bani Ruben, Bani Gad, dan separuh suku yaitu Manasye, menyeberang dengan bersenjata lengkap di hadapan orang Israel, seperti yang dipesankan Musa kepada mereka. Kira-kira 40.000 orang yang siap sedia untuk bertempur menyeberang di hadapan hadirat Tuhan ke dataran Yerikho untuk berperang. Pada hari itu juga Tuhan membuat Yosua kelihatan besar di mata semua orang Israel. Mereka hormat kepadanya, sebagaimana mereka hormat kepada Musa seumur hidupnya. Firman Tuhan kepada Yosua, perintahkanlah para imam pengusung tabut loh hukum itu untuk keluar dari sungai Yordan. Maka Yosua memberikan perintah kepada para imam itu, keluarlah dari sungai Yordan. Ketika para imam pengusung tabut perjanjian Tuhan itu keluar dari tengah-tengah sungai Yordan, dan ketika telapak kaki para imam memijak daratan, maka air sungai Yordan itu kembali ke tempatnya semula dan mengalir melimpahi pinggirnya seperti sebelumnya. Orang Israel keluar dari sungai Yordan pada hari ke-10 pada bulan pertama lalu berhemahlah mereka di Gilgal, di sempadan timur Yerikho. Lalu Yosua mendirikan 12 biji batu yang diambil mereka dari sungai Yordan di Gilgal. Katanya kepada orang Israel, jika pada kemudian hari anak-anakmu bertanya kepada ayah mereka, apakah arti batu-batu ini? Maka beritahulah anak-anakmu begini, dulu orang Israel menyeberangi sungai Yordan ini di atas tanah yang kering. Tuhan, Allahmu, telah mengeringkan air sungai Yordan di depanmu sehingga kamu dapat menyeberanginya, sama seperti ketika Tuhan, Allahmu, mengeringkan Laut Merah di hadapan kita sehingga kita dapat menyeberanginya. Hal itu dilakukannya supaya segala bangsa di bumi ini tahu bahwa tangan Tuhan itu kuat, dan supaya kamu sentiasa takut kepada Tuhan, Allahmu. Yosua pasal 5 ayat 1 sehingga ayat 12. Persunatan dan Hari Raya Paskah di Gilgal. Maka apabila terdengar oleh semua raja Bani Amori yang tinggal di sebelah barat sungai Yordan dan semua raja Bani Kanaan yang tinggal di tepi laut perihal Tuhan mengeringkan sungai Yordan di hadapan orang Israel sehingga orang Israel dapat menyeberang, maka tawarlah hati mereka dan mereka tidak lagi bersemangat menghadapi orang Israel. Pada waktu itu berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, buatlah beberapa bilah pisau daripada batu dan sunatkan lagi orang Israel buat kali keduanya. Maka Yosua membuat beberapa bilah pisau daripada batu, lalu disunatkannya orang Israel di Bukit Sunat. Inilah alasan mengapa Yosua menyunatkan mereka, semua lelaki antara orang yang keluar dari Mesir, yaitu semua pejuang lelaki, telah mati di gurun dalam perjalanan sesudah keluar dari Mesir. Semua orang yang keluar itu sudah disunatkan, tetapi keturunan baru yang lahir di gurun dalam perjalanan setelah keluar dari Mesir belum disunatkan. Orang Israel berjalan selama 40 tahun di gurun sampai seluruh pejuang bangsa yang keluar dari Mesir itu habis mati, karena mereka tidak mematuhi Tuhan. Kepada mereka Tuhan telah bersumpah bahwa Dia tidak akan mengizinkan mereka melihat negeri yang dijanjikan Tuhan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk dikurniakan kepada kita, yaitu sebuah negeri yang berlimpah-limpah dengan susu dan madu. Jadi Allah membangkitkan anak-anak mereka sebagai ganti mereka, dan mereka itulah yang disunatkan oleh Yosua. Mereka belum bersunat, karena mereka tidak disunatkan dalam perjalanan itu. Setelah seluruh umat itu selesai disunatkan, tinggallah mereka di tempat masing-masing di perhemahan itu sampai mereka pulih. Kemudian Tuhan berfirman kepada Yosua, hari ini telah kugulingkan celah Mesir itu daripada kamu. Itulah sebabnya tempat itu dinamai Gilgal sampai hari ini. Orang Israel berhemah di Gilgal dan pada waktu petang hari ke-14 pada bulan itu, mereka merayakan Paskah di dataran Yerikho. Lalu sehari setelah Paskah, mereka memakan hasil negeri itu, yaitu roti yang tidak beragi dan bertih gandum. Sehari selepas mereka memakan hasil negeri itu, tiada lagi mana bagi orang Israel lalu mereka memakan hasil tanah Kanaan pada tahun itu. Yosua pasal 5 ayat 13 sehingga ayat 15. Panglima Malaikat Tuhan.
Ketika Yosua berada dekat Yerikho lalu melayangkan pandangannya untuk mengamati sekelilingnya, tampak seorang laki-laki berdiri di hadapannya menghunus pedang di tangan. Yosua mendekatinya dan bertanya kepadanya, "Engkau memihak kami atau memihak musuh kami?" Laki itu menjawab, "Kedua-duanya pun bukan. Aku datang sekarang sebagai panglima malaikat Tuhan." Yosua pun bersujud dan memberi hormat lantas berkata kepadanya, "Apakah yang akan Tuanku sabdakan kepada hambanya ini?" Jawab panglima malaikat Tuhan itu kepada Yosua, "Tanggalkanlah kasut daripada kakimu karena tempat engkau berdiri itu suci." Lalu Yosua pun berbuat demikian. Yosua pasal 6 ayat 1 sehingga ayat 27. Jatuhnya Yerikho. Lantaran kehadiran orang Israel itu, Yerikho tertutup ketat-ketat dan tiada seorang pun yang keluar ataupun masuk. Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Ketahuilah, aku telah menyerahkan Yerikho beserta rajanya dan para kesatrianya yang gagah perkasa ke dalam tanganmu. Hendaklah kamu serta semua pejuang mengelilingi kota itu 1 kali dan hendaklah hal itu dilakukan selama 6 hari. Hendaklah 7 orang imam membawa 7 sangkakala tanduk domba jantan di depan tabut itu. Pada hari ke-7 hendaklah kamu mengelilingi kota itu 7 kali dan hendaklah para imam meniup sangkakala itu. Apabila kamu mendengar sangkakala tanduk domba jantan itu dibunyikan panjang, maka hendaklah seluruh umat bersorak dengan sorakan yang nyaring. Tembok kota itu akan roboh di tempatnya dan hendaklah seluruh umat itu memanjat tempat yang ada di hadapan masing-masing." Kemudian Yosua anak Nun memanggil para imam dan berkata kepada mereka, "Angkatlah tabut perjanjian itu." 7 orang imam harus membawa 7 sangkakala tanduk domba di depan tabut Tuhan. Lalu katanya kepada bangsa itu, "Majulah, kelilingilah kota itu. Hendaklah kumpulan orang bersenjata berjalan di hadapan tabut Tuhan." Sebagaimana yang diperintahkan Yosua kepada umat itu, berjalanlah ke-7 orang imam yang membawa 7 sangkakala tanduk domba itu di hadapan Tuhan lalu mereka meniup sangkakala itu, dengan tabut perjanjian Tuhan mengikuti mereka. Orang yang bersenjata berjalan di hadapan para imam yang meniup sangkakala, dan pasukan barisan belakang mengikuti tabut. Sementara itu sangkakala ditiup terus-menerus. Yosua memerintahkan orang Israel demikian, "Jangan bersorak, jangan perdengarkan suaramu, dan jangan keluar sepatah kata pun daripada mulutmu sampai saat aku menyuruh kamu bersorak. Pada waktu itu barulah kamu bersorak." Demikianlah tabut Tuhan dibawa mengelilingi kota itu sekali sahaja. Setelah itu, mereka kembali ke perkemahan dan bermalam di situ. Keesokan harinya Yosua bangun pagi-pagi, lalu para imam mengangkat tabut Tuhan. 7 orang imam yang membawa 7 buah sangkakala tanduk domba jantan berjalan di hadapan tabut Tuhan itu. Sambil berjalan mereka meniup sangkakala. Orang bersenjata berjalan di depan mereka dan pasukan barisan belakang mengikuti tabut Tuhan. Sementara itu sangkakala terus-menerus ditiup. Pada hari kedua mereka mengelilingi kota itu sekali lalu kembali ke perkemahan. Hal yang demikian itu dilakukan mereka selama 6 hari. Pada hari ke-7 mereka bangun pagi-pagi pada waktu fajar menyingsing, lalu mengelilingi kota itu 7 kali dengan cara yang sama. Hanya pada hari itu sahaja mereka mengelilingi kota itu 7 kali. Pada kali ke-7, ketika para imam meniup sangkakala, berkatalah Yosua kepada orang Israel, "Bersoraklah karena Tuhan telah menyerahkan kota itu kepadamu. Hendaklah kota itu dan segala isinya dikhususkan bagi Tuhan untuk ditumpaskan. Hanya Rahab, pelacur itu, yang boleh tetap hidup berserta semua orang yang ada bersama-samanya dalam rumah itu, karena dia telah menyembunyikan para utusan yang kita utus. Tetapi kamu jagalah dirimu daripada barang-barang yang telah dikhususkan untuk dimusnahkan. Setelah kamu menghususkannya, jangan sampai kamu mengambil sesuatu pun daripada barang-barang itu sehingga kamu mendatangkan kebinasaan ke atas perkemahan Israel serta menimbulkan kemalangan. Semua perak dan emas serta segala wadah daripada gangsa dan besi adalah suci bagi Tuhan. Hendaklah semua itu dimasukkan ke dalam perbendaharaan Tuhan." Maka bersoraklah umat itu manakala para imam meniup sangkakala. Sebaik sahaja mendengar bunyi sangkakala itu orang Israel pun bersorak dengan sorak yang nyaring, lantas runtuhlah tembok itu di tempatnya. Lalu umat itu memanjat masuk ke dalam kota dengan setiap orang menuju ke tempat di depan masing-masing.
Mereka pun menawan kota itu. Semua yang ada di dalam kota itu, baik lelaki maupun perempuan, baik tua maupun muda, termasuklah lembu, domba, dan keledai, ditumpaskan mereka dengan mata pedang. Kepada kedua-dua orang yang telah mengintip keadaan negeri itu Yosua berkata, "Pergilah ke rumah pelacur itu dan dari sana bawalah perempuan itu keluar berserta semua orang yang ada bersama-samanya, seperti yang telah kamu janjikan dengan bersumpah kepadanya." Maka masuklah dua orang pengintip muda itu lalu membawa keluar Rahab, ayahnya, ibunya, saudara-saudara lelakinya, dan semua orang yang ada bersama-samanya. Mereka membawa keluar seluruh kaumnya dan menempatkan mereka di luar perkemahan Israel. Mereka membakar habis kota itu dan segala isinya. Hanya perak dan emas serta perkakas-perkakas daripada tembaga dan besi mereka simpan di dalam perbendaharaan bait Tuhan. Rahab, pelacur itu, dengan kaum keluarganya dan semua orang yang ada bersama-samanya dibiarkan hidup oleh Yosua. Dia tinggal dalam kalangan orang Israel sampai hari ini, karena dia telah menyembunyikan para utusan yang diutus Yosua untuk mengintip Yerikho. Pada waktu itu Yosua mengisytiharkan sumpahannya, katanya, "Terkutuklah di hadapan Tuhan orang yang bangun untuk membina semula kota Yerikho ini. Dengan nyawa anaknya yang sulung dia akan meletakkan asasnya, dan dengan nyawa anaknya yang bongsu dia akan mendirikan pintu gerbangnya." Demikianlah Tuhan menyertai Yosua, dan kemasyurannya tersiar di seluruh negeri itu. Yosua pasal 7 ayat 1 hingga ayat 26. Kekalahan orang Israel di Ai. Namun begitu, orang Israel melakukan kemungkaran dalam hal barang-barang yang dikhususkan untuk dimusnahkan. Ahan anak Karmi anak Zabdi anak Serah daripada suku Yehuda mengambil beberapa daripada barang-barang yang dikhususkan itu, maka menyalalah murka Tuhan terhadap orang Israel. Yosua mengutus beberapa orang dari Yerikho ke Ai yang terletak dekat Bet Awen di sebelah timur Betel. Katanya kepada mereka, "Pergilah dan intiplah keadaan negeri itu." Maka pergilah mereka itu mengintip Ai. Setelah kembali kepada Yosua, mereka berkata kepadanya, "Tidak perlu bagi seluruh umat pergi ke sana, biarlah sekadar kira-kira 2 atau 3.000 orang sahaja yang pergi menyerang Ai. Usah menyusahkan seluruh umat berjalan ke sana, karena penduduk di situ tidak ramai." Maka pergilah kira-kira 3.000 orang daripada umat itu ke sana, tetapi mereka melarikan diri dari hadapan orang Ai. Orang Ai membunuh kira-kira 36 orang daripada kalangan mereka lalu mengejar mereka mulai depan pintu gerbang sampai ke Shebarim dan berjaya menumpaskan mereka di lereng. Lalu tersangat tawarlah hati umat itu. Yosua mengoyakkan pakaiannya dan sujud di hadapan tabut Tuhan sampai petang bersama dengan para tua-tua Israel. Mereka menghamburkan debu ke atas kepala mereka. Kata Yosua, "Aduh, ya Tuhan Allah, mengapakah engkau membawa bangsa ini menyeberangi sungai Yordan untuk menyerahkan kami ke dalam tangan Bani Amori supaya kami binasa? Kalau sahaja kami puas dan tetap tinggal di seberang sungai Yordan. Ya Tuhan, apakah yang harus kukatakan setelah umat Israel berbalik membelakangi musuh mereka?" Bani Kanaan dan seluruh penduduk negeri ini tentu akan mendengar hal itu, dan mereka akan mengepung kami serta melenyapkan nama kami daripada muka bumi. Lalu apakah yang akan kau lakukan demi namamu yang besar itu? Firman Tuhan kepada Yosua, "Bangun. Mengapakah engkau sujud menyembamkan muka sedemikian? Orang Israel telah berdosa. Mereka melanggar perjanjianku yang kuperintahkan kepada mereka. Mereka mengambil beberapa barang yang dikhususkan itu. Mereka mencuri, berdusta, dan menaruh semua itu antara barang-barang milik mereka. Itulah sebabnya orang Israel tidak dapat bertahan di hadapan musuh mereka. Ternyata mereka berundur di hadapan musuh mereka, karena mereka sendiri telah dikhususkan untuk ditumpas. Aku tidak akan menyertai kamu lagi, kecuali jika kamu memusnahkan barang-barang yang ditakdiskan dalam kalanganmu. Bangunlah, sucikan bangsa itu, dan katakan, sucikanlah dirimu esok, karena beginilah firman Tuhan, Allah Israel, ada barang-barang yang dikhususkan di tengah-tengah kamu, wahai orang Israel. Kamu tidak akan dapat bertahan di hadapan musuhmu sebelum kamu menyingkirkan barang-barang yang dikhususkan itu daripada antara kamu. Esok pagi kamu akan dibawa menghadap menurut suku-sukumu. Suku yang dipilih Tuhan harus datang menghadap menurut kaum-kaumnya. Kaum yang dipilih Tuhan harus datang menghadap menurut keluarga-keluarganya.
Lalu keluarga yang dipilih Tuhan harus datang menghadap seorang demi seorang. Nanti orang yang didapati mengambil barang yang dikhususkan itu harus dibakar habis beserta segala yang ada padanya, karena dia telah melanggar perjanjian Tuhan dan telah melakukan perkara yang keji di Israel. Keesokan harinya, Yosua bangun pagi-pagi dan membawa orang Israel menghadap menurut suku-suku mereka, lalu terpilihlah suku Yehuda. Dibawanya kaum-kaum Yehuda menghadap, lalu terpilihlah kaum Zerah. Daripada kaum Zerah dibawanya seorang demi seorang menghadap, lalu terpilihlah Zabdi. Lalu seorang demi seorang daripada keluarga Zabdi dibawanya menghadap, dan terpilihlah Ahan anak Karmi anak Zabdi anak Zerah daripada suku Yehuda. Kata Yosua kepada Ahan, "Anakku, muliakanlah Tuhan, Allah Israel, dan akuilah kesalahanmu kepadanya. Beritahukanlah kepadaku apa yang telah kau lakukan. Jangan sembunyikan hal itu daripadaku." Jawab Ahan kepada Yosua, "Memang benar, aku telah berdosa terhadap Tuhan, Allah Israel. Inilah yang kulakukan, ketika aku melihat sehelai jubah indah buatan Sinear, 200 shikal perak, dan sebatang emas seberat 50 shikal, antara barang-barang jarahan itu, aku menginginkannya, lalu kuambil. Semua itu kusembunyikan di dalam tanah di tengah-tengah kemahku dengan perak di bawahnya." Yosua menyuruh beberapa orang suruhan, lalu mereka berlari ke hemah itu. Memang semua itu disembunyikan di dalam hemahnya dengan perak di bawahnya. Mereka mengambil semua itu dari tengah-tengah kemah, membawanya kepada Yosua dan kepada seluruh orang Israel, lalu meletakkannya di hadapan Tuhan. Kemudian Yosua dan semua orang Israel mengambil Ahan anak Zerah dan perak, jubah, dan emas sebatang itu juga anak-anaknya baik lelaki maupun perempuan, kawanan dombanya, lembunya, keledainya, juga hemahnya serta segala miliknya. Semuanya dibawa mereka ke lembah Ahor. Kata Yosua, "Mengapakah engkau mendatangkan kesusahan kepada kami? Tuhan pun akan mendatangkan kesusahan kepadamu pada hari ini." Lalu semua orang Israel merejamnya. Semuanya dibakar mereka habis dengan api dan dilempar mereka dengan batu. Setelah itu di atasnya didirikan mereka satu timbunan batu yang besar, yang masih ada sampai hari ini. Maka surutlah murka Tuhan yang menyala-nyala. Oleh sebab itu tempat itu dinamai lembah Ahor sampai hari ini. Yosua pasal 8 ayat 1 sehingga ayat 29. Ai dibinasakan. Tuhan berfirman kepada Yosua, "Jangan takut dan jangan kecut hati. Bawalah seluruh pasukan perang bersama-sama kamu dan segeralah maju ke Ai. Ketahuilah, aku telah menyerahkan Raja Ai, rakyatnya, kotanya, dan negerinya ke dalam tanganmu. Perlakukanlah Ai dan rajanya seperti engkau memperlakukan Yeriho dan rajanya. Hanya jarahan dan ternaknya boleh kamu rampas untukmu. Tempatkanlah orang untuk siap menyerang hendak kota itu dari belakang." Maka Yosua dan seluruh pasukan perang segera maju ke Ai. Yosua memilih 30.000 orang kesatria yang gagah perkasa dan melepaskan mereka pergi pada malam hari. Dia memberikan perintah kepada mereka demikian, "Ingat, kamu harus siap untuk menyerang hendak kota itu dari belakangnya. Jangan terlalu jauh dari kota itu, dan bersiap sedialah kamu semua. Aku dan seluruh pasukan yang menyertaiku akan mendekati kota itu. Nanti apabila mereka keluar menghadapi kami seperti sebelumnya, kami akan melarikan diri dari hadapan mereka. Mereka akan maju mengejar kami dan dengan demikian kami memancing mereka menjauhi kota itu. Mereka akan berpikir, orang ini semua melarikan diri dari hadapan kita seperti sebelumnya. Ketika kami melarikan diri dari hadapan mereka itu, bangkitlah dari tempat penantianmu untuk menyerang hendak, kemudian dudukilah kota itu. Tuhan Allahmu akan menyerahkannya ke dalam tanganmu. Setelah kamu menawan kota itu, bakarlah habis kota itu. Perbuatlah demikian, selaras dengan firman Tuhan. Ingat, aku telah memerintahkannya kepadamu." Kemudian Yosua melepaskan mereka pergi menuju tempat mereka bersiap menyerang hendak, dan tinggal di antara Betel dengan Ai, di sebelah barat Ai. Yosua bermalam di tengah-tengah orang Israel pada malam itu. Keesokan harinya, Yosua bangun pagi-pagi dan memeriksa pasukan. Setelah itu, dia dan para tua-tua Israel maju memimpin pasukan menuju Ai. Seluruh pasukan perang yang menyertainya berjalan maju dan tiba di depan kota itu. Mereka berhemah di sebelah utara Ai. Ada sebuah lembah antara mereka dengan Ai.
Yosua memilih kira-kira 5.000 orang dan menempatkan mereka untuk siap menyerang Hendap di antara Betel dengan Ai di sebelah barat kota itu. Beginilah pasukan itu ditempatkan, seluruh pasukan di sebelah utara kota dan barisan belakang di sebelah barat kota. Pada malam itu bergeraklah Yosua ke tengah-tengah lembah. Ketika Raja Ai melihat hal itu, dia dan seluruh pasukannya, orang kota itu, segera bersiap. Mereka keluar menghadapi orang Israel untuk berperang pada waktu yang telah ditentukan di depan dataran itu. Tetapi raja itu tidak tahu bahwa ada orang yang siap menyerang hendak dia di belakang kota. Yosua dan semua orang Israel berbuat seolah-olah mereka dikalahkan di hadapan orang itu. Mereka melarikan diri ke arah gurun. Maka semua orang yang ada di dalam kota Ai itu dikerahkan untuk mengejar mereka. Semakin mereka mengejar Yosua, semakin mereka terpancing jauh dari kota. Tidak ada seorang pun yang ada di Ai atau di Betel yang tidak ikut keluar mengejar orang Israel. Mereka meninggalkan kota itu terbuka dan mengejar orang Israel. Kemudian berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, hulurkanlah lembing yang ada di tanganmu itu ke arah Ai, karena aku akan menyerahkannya ke dalam tanganmu. Maka Yosua menghulurkan lembing yang ada di tangannya ke arah kota itu. Sebaik sahaja dia menghulurkan tangannya, pasukan penyerang Hendap yang sudah bersedia segera bangkit dari tempat mereka dan berlari memasuki kota. Mereka menawannya dan segera membakar habis kota itu. Ketika orang Ai menoleh ke belakang, tampak asap kota itu membumbung ke langit. Mereka tidak dapat lagi melarikan diri ke sana atau kemari, karena pasukan yang tadinya melarikan diri ke gurun berbalik menghadapi musuh yang mengejar mereka. Setelah Yosua dan semua orang Israel melihat bahwa para penyerang Hendap telah menawan kota itu dan bahwa asap membumbung dari kota itu, berbaliklah mereka lalu menewaskan orang Ai. Para penyerang Hendap pun keluar dari kota itu menghadapi orang Ai, sehingga tersepitlah orang Ai di tengah-tengah orang Israel, sebahagian di sebelah sini, sebahagian di sebelah sana. Maka tewaslah orang Ai sehingga tidak ada sesiapa yang tertinggal. Raja Ai ditangkap mereka hidup-hidup lalu dibawa mereka menghadap Yosua. Setelah orang Israel selesai menumpaskan seluruh penduduk Ai di gurun, tempat mereka mengejar orang itu, dan semuanya habis, tewas oleh mata pedang, kembalilah semua orang Israel ke Ai dan menumpaskan penduduknya dengan mata pedang. Jumlah orang yang tewas pada hari itu, baik lelaki maupun perempuan, ialah 12.000 orang, kesemuanya orang Ai. Yosua tidak menarik kembali tangannya yang menghulurkan lembing itu sebelum dia menumpaskan seluruh penduduk Ai. Hanya ternakan dan jarahan dari kota itu yang dirampas orang Israel, selaras dengan firman yang diperintahkan Tuhan kepada Yosua. Yosua membakar Ai dan menjadikannya timbunan puing untuk selama-lamanya, sebuah tempat yang sunyi sepi sampai hari ini. Raja Ai digantungnya pada sebatang pokok sampai petang. Setelah matahari terbenam, Yosua memerintahkan orang untuk menurunkan mayat raja itu daripada pokok dan mencampakkannya di depan pintu gerbang kota itu. Lalu di atasnya didirikan sebuah timbunan batu yang besar, yang masih ada sampai hari ini. Yosua pasal 8 ayat 30 sehingga ayat 35. Mazbah di Gunung Ebal. Kemudian Yosua membina di Gunung Ebal sebuah mazbah bagi Tuhan, Allah Israel, seperti yang diperintahkan Musa, hamba Tuhan itu, kepada orang Israel. Hal itu selaras dengan apa yang tertulis dalam kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa, sebuah mazbah daripada batu-batu yang belum dipahat, yang belum pernah dikenakan perkakas besi. Di atasnya mereka mempersembahkan korban bakaran kepada Tuhan dan mengorbankan korban kedamaian. Di sana, pada batu-batu itu, Yosua menuliskan salinan hukum Taurat yang dahulu ditulis oleh Musa di hadapan orang Israel. Semua orang Israel, baik pendatang maupun warga asli, bersama tua-tua mereka, para pegawai pasukan mereka, dan para hakim mereka berdiri di sebelah kiri dan kanan tabut itu, di hadapan para imam Lewi yang mengusung tabut perjanjian Tuhan. Sesetengah daripada mereka menghadap Gunung Gerizim dan sesetengah lagi menghadap Gunung Ebal, sebagaimana yang diperintahkan sebelumnya oleh Musa, hamba Tuhan itu, untuk memberkati orang Israel. Setelah itu, dibacanya seluruh perkataan hukum Taurat itu, berkatnya dan kutukannya, selaras dengan semua yang tertulis dalam kitab suci Taurat.
Daripada segala yang diperintahkan Musa, tidak ada sepatah kata pun yang tidak dibaca Yosua di hadapan seluruh jemaah Israel termasuk kaum perempuan, anak-anak, dan para pendatang yang hidup antara mereka. Yosua pasal 9 ayat 1 sehingga ayat 27. Penipuan orang Gibeon. Apabila berita itu sampai kepada semua raja yang tinggal di sebelah tebing barat sungai Yordan, di pergunungan, di dataran rendah, dan di sepanjang pesisir laut besar sampai ke seberang Lebanon yaitu Raja Bani Het, Bani Amori, Bani Kanaan, Bani Feris, Bani Hewi, dan Bani Ibus, bergabunglah mereka serentak dan bersatu hati untuk berperang melawan Yosua serta orang Israel. Akan tetapi, apabila penduduk Gibeon mendengar apa yang dilakukan Yosua terhadap Yerikho dan Ai, mereka pun bermuslihat menggunakan tipu helah. Mereka berpura-pura menjadi orang utusan yang membawa sekawanan keldai yang dimuatkan dengan karung usang serta kantung kulit bekas simpanan air anggur yang koyak dan bertampal-tampal. Kaki mereka bersarungkan kasut buruk yang juga bertampal-tampal dan pakaian mereka juga lusuh. Segala bekalan roti mereka pun kering lagi keras. Lalu pergilah mereka menemui Yosua di perkemahan di Gilgal. Kata mereka kepadanya dan kepada orang Israel, kami datang dari negeri yang jauh. Sekarang ikatlah perjanjian dengan kami. Tetapi orang Israel berkata kepada orang Hewi itu, jangan-jangan kamu tinggal dekat kami. Bagaimanakah kami dapat mengikat perjanjian dengan kamu? Kata mereka kepada Yosua, kami ini hamba-hambamu. Tanya Yosua kepada mereka, siapakah kamu ini dan dari manakah kamu datang? Jawab mereka kepadanya, hamba-hambamu ini datang dari negeri yang amat jauh atas sebab nama Tuhan, Allahmu. Kami telah mendengar kemasyurannya, semua yang dilakukannya di Mesir, dan semua yang dilakukannya terhadap kedua-dua raja Bani Amori di seberang sungai Yordan, yaitu Sihon, Raja Hesbon, serta Og, Raja Basan, yang tinggal di Astarot. Oleh sebab itu para tua-tua kami dan seluruh penduduk negeri kami berkata kepada kami, ambillah bekal untuk perjalanan dan pergilah menemui mereka. Katakanlah kepada mereka, kami ini hamba-hambamu. Sekarang ikatlah perjanjian dengan kami. Roti kami ini masih panas ketika kami ambil sebagai bekal dari rumah pada hari kami bertolak untuk menemui Tuhan. Sekarang lihatlah sudah kering dan lapuk. Kantung-kantung kulit bekas simpanan air anggur ini pun masih baru ketika kami isikan. Lihatlah sekarang sudah koyak-koyak. Pakaian dan kasut kami ini menjadi lusuh akibat perjalanan yang amat jauh. Maka orang Israel mengambil bekal orang itu, tetapi mereka tidak menanyakan petunjuk Tuhan. Kemudian Yosua berdamai dengan mereka itu dan mengikat perjanjian dengan mereka untuk membiarkan mereka hidup. Para pemimpin umat pun bersumpah kepada mereka. Selang 3 hari setelah mengikat perjanjian dengan kumpulan orang itu, mereka mendapat tahu bahwa orang itu jiran mereka dan tinggal berdekatan dengan mereka. Orang Israel pun berangkat, lalu pada hari ketiga mereka sampai di kota-kota kumpulan orang itu, yaitu Gibeon, Kefira, Beerot, dan Kiryat-Yearim. Orang Israel tidak menyerang orang itu karena para pemimpin umat telah bersumpah kepada orang itu demi Tuhan, Allah Israel. Maka bersungut-sungutlah seluruh umat itu terhadap para pemimpin mereka. Kata para pemimpin kepada seluruh umat, kami telah bersumpah kepada orang itu demi Tuhan, Allah Israel, dan sekarang kita tidak dapat mengusik mereka. Inilah yang akan kita lakukan terhadap mereka, kita akan membiarkan mereka hidup supaya jangan kita ditimpa murka karena sumpah yang telah kita ucapkan terhadap mereka. Kata para pemimpin kepada mereka, biarkan mereka hidup. Maka orang itu dijadikan pembelah kayu dan penimba air bagi seluruh umat, seperti yang ditentukan para pemimpin mengenai mereka. Yosua memanggil semua orang itu dan berkata kepada mereka, mengapa kamu memperdaya kami dengan berkata, kami ini tinggal amat jauh daripada kamu, padahal kamu tinggal dekat dengan kami. Sekarang terkutuklah kamu. Orangmu tidak akan putus-putusnya menjadi hamba, pembelah kayu, dan penimba air bagi rumah Allahku. Jawab mereka kepada Yosua, karena para hambamu ini telah diberitahukan dengan sungguh-sungguh bahwa Tuhan, Allahmu, telah memerintahkan Musa, hambanya, untuk memberikan kepadamu seluruh negeri ini dan untuk memusnahkan seluruh penduduk negeri ini dari hadapanmu. Kami sangat takut kehilangan nyawa kami karena kamu, sehingga kami melakukan hal ini. Sekarang sesungguhnya kami ini ada dalam kekuasaan Tuhan.
Perlakukanlah kami sebagaimana Tuhan pandang baik dan benar. Demikianlah dia memperlakukan mereka dan melepaskan mereka daripada tangan orang Israel, sehingga mereka tidak dibunuh. Pada hari itu Yosua menjadikan mereka pembelah kayu serta penimba air bagi umat dan bagi mazbah Tuhan di tempat yang akan dipilihnya, dan hal itu berterusan sampai hari ini. Yosua pasal 10 ayat 1 hingga ayat 15. Israel menewaskan perikatan Bani Amori. Apabila terdengar oleh Adoni-Sedek, Raja Yerusalem bagaimana Yosua menawan Ai dan menumpasnya lalu memperlakukan Ai dan rajanya sebagaimana diperlakukan ke atas Yeriko dan rajanya, dan betapa penduduk Gibeon telah mengadakan perjanjian damai dengan Israel dan tinggal dalam kalangan mereka. Maka sangat ketakutanlah mereka, memandangkan Gibeon sebuah kota raya besar, seperti salah sebuah kota raya di raja. Apatah lagi, kota itu lebih besar daripada Ai dan semua orangnya pahlawan belaka. Maka Adoni-Sedek, Raja Yerusalem, mengutus orang kepada Hoham, Raja Hebron, kepada Piream, Raja Yarmut, kepada Yafia, Raja Lahis, dan kepada Debir, Raja Eglon, dengan pesan, "Datanglah kemari dan bantulah aku. Mari kita serang Gibeon yang telah mengadakan perjanjian damai dengan Yosua dan orang Israel." Lalu berkumpullah kelima-lima orang Raja Amori itu, yaitu Raja Yerusalem, Raja Hebron, Raja Yarmut, Raja Lahis, dan Raja Eglon, dan bala tentara mereka juga berkumpul dan bergerak maju bersama-sama. Mereka berhemah mengepung Gibeon dan berperang melawannya. Maka rakyat Gibeon mengutus orang kepada Yosua, ke perhemahannya di Gilgal, dengan pesan, "Janganlah Tuhan biarkan hamba-hambamu ini. Datanglah dengan segera. Selamatkanlah kami dan bantulah kami, karena semua raja Bani Amori yang tinggal di pergunungan kini bergabung untuk menyerang kami." Maka majulah Yosua dari Gilgal bersama-sama seluruh pasukan perang, termasuk para pahlawannya yang gagah perkasa. Tuhan berfirman kepada Yosua, "Jangan takut kepada mereka, karena aku telah menyerahkan mereka ke dalam tanganmu. Tiada seorang pun daripada mereka yang mampu bertahan di hadapanmu." Setelah bergerak maju dari Gilgal semalam-malaman, Yosua mendatangi mereka secara tiba-tiba. Tuhan menyebabkan Bani Amori berasa amat cemas di hadapan orang Israel sehingga mereka ditumpaskan dengan kekalahan yang sebegitu besar di Gibeon. Orang Israel mengejar mereka ke arah genting Bet-Horon dan menumpurkan mereka sampai ke Azeka dan Makeda. Sewaktu Bani Amori itu melarikan diri dari hadapan orang Israel di lereng Bet-Horon, Tuhan menghujani mereka dengan batu-batu besar dari langit sampai ke Azeka, sehingga mereka mati. Lebih ramai orang yang mati karena hujan batu itu daripada yang ditewaskan orang Israel dengan pedang. Pada hari Tuhan menyerahkan Bani Amori itu kepada orang Israel, berdoalah Yosua kepada Tuhan, lalu di hadapan mata orang Israel dia berkata, "Wahai matahari, berhentilah engkau di atas Gibeon dan engkau, wahai bulan, di atas lembah Ayalon." Maka matahari pun berhenti dan bulan pun tertahan sampai bangsa itu menuntut balas terhadap musuh-musuh mereka. Bukankah hal itu tertulis dalam kitab Yasar? Sehari suntuk matahari tertahan di tengah-tengah langit dan tidak cepat-cepat terbenam. Belum pernah ada hari seperti itu sebelum ataupun sesudahnya, bahwa Tuhan mendengar permohonan seorang manusia sedemikian, karena Tuhan berperang demi orang Israel. Kemudian kembalilah Yosua beserta semua orang Israel ke perhemahan di Gilgal. Yosua pasal 10 ayat 16 hingga ayat 27. 5 raja Bani Amori ditewaskan. Kelima-lima orang raja itu melarikan diri dan bersembunyi dalam gua di Makeda. Lalu kepada Yosua dihabarkan demikian, kelima-lima orang raja itu telah ditemukan bersembunyi dalam sebuah gua di Makeda. Kata Yosua, "Gulingkanlah batu-batu besar ke mulut gua itu dan tempatkanlah beberapa orang di sana untuk berkawal. Tetapi kamu jangan berhenti. Kejarlah musuh-musuhmu dan hapuskanlah barisan belakang mereka. Jangan biarkan mereka masuk ke dalam kota-kota mereka, karena Tuhan, Allahmu, telah menyerahkan mereka ke dalam tanganmu." Yosua dan orang Israel hampir-hampir selesai memusnahkan Bani Amori itu sama sekali, namun ada beberapa orang daripada mereka yang dapat menyelamatkan diri mereka lalu masuk ke kota-kota berkubu. Setelah itu, barulah seluruh umat itu kembali dengan selamat kepada Yosua di perhemahan di Makeda dan tiada sesiapapun lagi yang berani mengancam orang Israel.
Kemudian Yosua berkata, "Bukalah mulut gua itu dan bawalah kelima-lima orang raja itu kepadaku dari dalam gua." Mereka pun berbuat demikian dan membawa kepadanya 5 orang itu dari dalam gua, yaitu Raja Yerusalem, Raja Hebron, Raja Yarmut, Raja Lahis, dan Raja Eglon. Setelah raja-raja itu dibawa kepada Yosua, Yosua memanggil semua orang Israel dan berkata kepada para ketua pejuang yang pergi bersama-samanya, "Kemarilah, pijaklah kakimu di atas batang leher raja-raja ini." Mereka pun datang dan memijak batang leher raja-raja itu. Kata Yosua kepada mereka, "Jangan gentar dan jangan kecut hati. Kuatkanlah dan mantapkanlah hatimu, karena demikianlah Tuhan akan memperlakukan semua musuhmu yang akan kamu perangi." Setelah itu, Yosua membunuh kelima-limanya lantas menggantung mereka pada 5 batang pokok dan mereka tergantung pada pokok-pokok itu sehingga petang. Pada waktu matahari terbenam, atas perintah Yosua, jenazah mereka diturunkan dari atas pokok-pokok itu lalu dicampakkan ke dalam gua tempat mereka bersembunyi. Setelah itu di mulut gua diletakkan batu-batu besar, yang masih ada sampai hari ini juga. Yosua pasal 10 ayat 28 sehingga ayat 43. Yosua menawan bahagian selatan Kanaan. Pada hari itu Yosua menawan Makeda dan menumpaskan penduduk kota itu dan juga rajanya dengan mata pedang. Dia memusnahkan kota itu dan setiap jiwa yang ada di dalamnya. Tiada seorang pun ditinggalkannya hidup. Raja Makeda diperlakukannya sebagaimana dia memperlakukan Raja Yeriko. Yosua berserta semua orang Israel berjalan terus dari Makeda ke Libna, lalu berperang melawan Libna. Kota itu juga berserta rajanya diserahkan Tuhan ke dalam tangan orang Israel. Yosua memusnahkan penduduknya dan setiap jiwa yang ada di dalamnya dengan mata pedang. Tiada seorang pun ditinggalkannya hidup. Dia memperlakukan rajanya seperti dia memperlakukan Raja Yeriko. Kemudian Yosua berjalan terus bersama-sama semua orang Israel dari Libna ke Lahis, lalu berhemah mengepung kota itu dan memeranginya. Tuhan menyerahkan Lahis ke dalam tangan orang Israel, dan Yosua menawan kota itu pada hari kedua. Dia memusnahkan penduduknya dan setiap jiwa yang ada di dalamnya dengan mata pedang, seperti semua yang dilakukannya terhadap Libna. Pada waktu itu Horam, Raja Gezer, maju untuk membantu Lahis, tetapi Yosua mengalahkannya serta rakyatnya, tiada seorang pun dibiarkannya hidup. Yosua berjalan terus berserta semua orang Israel dari Lahis ke Eglon, lalu berhemah mengepung kota itu dan berperang melawannya. Mereka menawan kota itu pada hari itu juga dan menumpaskan penduduknya dengan mata pedang. Setiap jiwa yang ada di dalamnya ditumpasnya pada hari itu, seperti semua yang dilakukannya terhadap Lahis. Kemudian Yosua bergerak maju berserta semua orang Israel dari Eglon ke Hebron, lalu berperang melawannya. Mereka menawan negeri itu dan menumpaskan penduduknya, rajanya, segala kotanya, dan setiap jiwa yang ada di dalamnya dengan mata pedang. Tiada seorang pun dibiarkannya hidup, seperti semua yang dilakukannya terhadap Eglon, ketika dia menumpaskan kota itu dan setiap jiwa yang ada di dalamnya. Kemudian Yosua berserta semua orang Israel berbalik ke Debir dan berperang melawannya. Dia menawan negeri itu berserta rajanya dan segala kotanya. Semuanya ditumpaskannya dengan mata pedang, begitu jugalah setiap jiwa yang ada di dalamnya. Tiada seorang pun dibiarkannya hidup. Seperti dia memperlakukan Hebron, juga Libna dan rajanya, demikianlah dia memperlakukan Debir dan rajanya. Demikianlah Yosua mengalahkan seluruh negeri itu, pergunungan, tanah Negeb, dataran rendah, lereng-lereng gunung beserta semua raja mereka. Tiada seorang pun dibiarkannya hidup, melainkan ditumpasnya semua yang bernafas, seperti yang diperintahkan Tuhan, Allah Israel. Yosua mengalahkan mereka dari Kades Barnea sampai ke Gaza, juga seluruh tanah Goshen sampai ke Gibeon. Semua raja itu berserta negeri mereka ditawan Yosua sekaligus, karena Tuhan, Allah Israel, berperang bagi pihak orang Israel. Kemudian kembalilah Yosua berserta semua orang Israel ke perhemahan di Gilgal. Yosua pasal 11 ayat 1 sehingga ayat 15. Penaklukan di bahagian utara Kanaan. Apabila Yabin, Raja Hazor, mendengar berita itu, diutusnya orang kepada Yobab, Raja Madon, kepada Raja Simron, kepada Raja Ahsaf,
dan kepada raja-raja di sebelah utara, yaitu di pergunungan, di Araba di sebelah selatan Kineret, di dataran rendah, dan di dataran tinggi Dor di sebelah barat. Dia turut menghantar utusan kepada Bani Kanaan di timur dan di barat, kepada Bani Amori, Bani Haite, Bani Feris, Bani Yebus di pergunungan, dan kepada Bani Hewi di kaki gunung Hermon, di tanah Mispa. Para raja tersebut maju bersama-sama seluruh bala tentara masing-masing, yaitu sejumlah besar orang yang ramainya seperti pasir di tepi laut, dengan banyak sekali kuda dan rata. Semua raja itu bersekutu lalu datang berhemah bersama-sama dekat mata air Merom untuk berperang melawan orang Israel. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, jangan takut menghadapi mereka. Esok, pada waktu seperti ini, aku akan menyerahkan mereka semua kepada orang Israel dalam keadaan tewas. Potonglah urat keting kuda-kuda mereka dan bakarlah habis segala rata mereka. Lalu Yosua berserta seluruh pasukan perang menyerbu mereka dengan tiba-tiba berdekatan mata air Merom dan menyerang mereka. Tuhan pun menyerahkan mereka ke dalam tangan orang Israel. Mereka dikalahkan dan dikejar sampai ke Sidon Besar, sampai ke Misrefot Maim, dan sampai ke lembah Mispa di sebelah timur. Mereka ditewaskan, tiada seorang pun daripada mereka dibiarkan hidup. Yosua memperlakukan mereka seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya. Dipotongnya urat keting kuda-kuda mereka dan membakar habis segala rata mereka. Ketika itu juga Yosua berpatah balik lalu menawan Hazor dan menewaskan rajanya dengan pedang. Dahulunya Hazor mengetuai semua kerajaan itu. Setiap jiwa yang ada di dalamnya dibantai mereka dengan mata pedang. Mereka menumpas semua orang itu, tidak ada sesuatu pun yang bernafas ditinggalkan hidup, dan Hazor dibakarnya habis. Yosua menawan semua kota milik raja-raja itu. Semua rajanya ditumpaskan dengan mata pedang seperti yang diperintahkan Musa, hamba Tuhan itu. Tetapi kota-kota yang terletak di atas bukit tidak dibakar oleh orang Israel, hanya Hazor sahaja yang dibakar oleh Yosua. Orang Israel menjarah semua barangan di kota-kota itu berserta ternakannya, tetapi mereka memusnahkan semua manusia sama sekali dengan mata pedang. Tiada yang ditinggalkan hidup daripada semua yang bernafas. Seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa, hambanya itu, demikianlah yang diperintahkan Musa kepada Yosua, dan demikian pula lah yang dilakukan Yosua. Tidak ada satu hal pun daripada segala sesuatu yang diperintahkan Tuhan kepada Musa yang diabaikannya. Yosua pasal 11 ayat 16 sehingga ayat 23. Ringkasan segala kemenangan orang Israel. Demikianlah Yosua menawan seluruh negeri itu, pergunungan, seluruh tanah Negeb, seluruh tanah Goshen, dataran rendah, Araba, pergunungan Israel dengan dataran rendahnya. Dari Gunung Halak yang menanjak ke Seir, sampai ke Baal-Gad di lembah Lebanon, di kaki Gunung Hermon. Dia menangkap semua rajanya, lalu membunuh mereka. Agak lama juga Yosua memerangi semua raja itu. Tidak ada satu kota pun yang mengadakan perjanjian damai dengan orang Israel selain Bani Hewi yang tinggal di Gibeon. Semua kota itu ditawan mereka dalam peperangan. Tuhan memang berkehendak mengeraskan hati semua orang itu agar mereka datang berperang melawan orang Israel. Dengan demikian mereka ditumpaskan tanpa mendapat belas kasihan dan dimusnahkan, seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa. Pada waktu itu juga Yosua pergi memusnahkan orang Enak dari pergunungan, yaitu dari Hebron, dari Debir, dari Anab, dari seluruh pergunungan Yehuda, dan dari seluruh pergunungan Israel. Mereka dan kota-kota mereka ditumpaskan oleh Yosua. Tidak ada seorang Enak pun yang tertinggal di negeri orang Israel. Hanya di Gaza, Gad, dan Asdod masih ada yang tertinggal. Demikianlah Yosua menawan seluruh negeri itu selaras dengan semua yang difirmankan Tuhan kepada Musa. Yosua memberikannya sebagai harta pusaka kepada orang Israel, menurut pembahagian suku mereka. Lalu Aman sentosalah negeri itu dan berhenti daripada berperang. Yosua pasal 12 ayat 1 sehingga ayat 24. Raja-raja yang dikalahkan. Inilah raja-raja negeri yang dikalahkan oleh orang Israel, yang negeri mereka diduduki orang Israel di seberang sungai Yordan ke arah matahari terbit, dari sungai Arnon sampai ke gunung Hermon, dan seluruh Araba ke sebelah timur. Sihon raja Bani Amori yang tinggal di Hesbon. Dia memerintah wilayah dari Aroer di tepi lembah Arnon, baik wilayah di tengah lembah itu maupun setengah wilayah Gilead,
sampai ke Sungai Yabok, sempadan daerah Bani Amon, dan juga wilayah Araba sampai ke Danau Kinneret di arah timur hingga ke Laut Araba, yaitu Laut Mati, ke arah Bet Yesimot, lalu terus ke sebelah selatan sampai di kaki lereng Gunung Pisgah. Raja seterusnya ialah Og, Raja Basan, seorang daripada Sakibaki orang Refaim yang tinggal di Astarot dan di Edrei. Dia memerintah Gunung Hermon, Salha, seluruh Basan sampai ke sempadan daerah Bani Gesur dan Bani Ma'aha, juga setengah daripada wilayah Gilead sampai ke sempadan daerah Sihon, Raja Hesbon. Mereka dituaskan oleh Musa, hamba Tuhan itu, dan orang Israel. Lalu Musa, hamba Tuhan itu, memberikan daerah itu kepada suku Ruben, suku Gad, dan separuh suku Manasye untuk menjadi milik mereka. Inilah raja-raja negeri yang dikalahkan oleh Yosua dan orang Israel di sebelah barat sungai Yordan, yaitu dari Baal-Gad di lembah Lebanon sampai ke Gunung Halak yang menanjak ke Seir. Yosua memberikan negeri itu kepada suku-suku Israel menjadi milik mereka menurut pembahagian mereka. Baik di pergunungan, di dataran rendah, di Araba, di lereng-lereng gunung, di gurun, maupun di tanah Negeb, yaitu negeri Bani Haite, Bani Amori, Bani Kanaan, Bani Feris, Bani Hewi, dan Bani Yebus. Raja Yeriho satu Raja Ai di sebelah Betel satu, Raja Yerusalem satu Raja Hebron satu, Raja Yarmut satu Raja Lahis satu, Raja Eglon satu Raja Gezer satu, Raja Debir satu Raja Geder satu, Raja Horma satu Raja Arad satu, Raja Libna satu Raja Adulam satu, Raja Makeda satu Raja Betelel satu, Raja Tapuah satu Raja Hefer satu, Raja Afek satu Raja Lasaron satu, Raja Madon satu Raja Hazor satu, Raja Simron Meron satu Raja Asaf satu, Raja Ta'anah satu Raja Megido satu, Raja Kedes satu Raja Yokneam di Karmel satu, Raja Dor di dataran tinggi Dor satu Raja Goim di Gilgal satu, Raja Tirza satu. Jumlah raja itu 31 orang semuanya. Yosua pasal 13 ayat 1 sehingga ayat 7. Daerah-daerah yang belum ditawan. Ketika Yosua sudah tua dan telah lanjut usianya, Tuhan berfirman kepadanya, "Usia engkau sudah begitu lanjut padahal masih ada banyak lagi negeri yang belum ditawan." Inilah negeri yang belum ditawan, seluruh wilayah orang Filistin dan seluruh negeri Bani Gesur. Mulai sungai Sihor di sebelah timur Mesir sampai ke sempadan Ekron di sebelah utara, semua itu termasuk negeri Bani Kanaan yang dimiliki oleh 5 orang raja orang Filistin, yaitu di Gaza, Asdod, Askelon, Gad, dan Ekron serta negeri Bani Awi. Di sebelah selatan, seluruh negeri Bani Kanaan dan Meara, milik orang Sidon, sampai ke Afek, ke sempadan daerah Bani Amori. Negeri orang Gebal dan seluruh Lebanon di arah matahari terbit, dari Baal-Gad di kaki Gunung Hermon sampai ke jalan masuk Hamat, serta seluruh penduduk pergunungan dari Lebanon sampai ke Misrefot Maim, yaitu semua orang Sidon. Aku sendirilah yang akan mengusir mereka dari hadapan orang Israel. Hanya bahagi-bahagikanlah negeri itu dahulu sebagai harta pusaka orang Israel, seperti yang kuperintahkan kepadamu. Sekarang bahagi-bahagikanlah negeri ini sebagai harta pusaka bagi 9 suku dan separuh suku Manasye itu. Yosua pasal 13 ayat 8 sehingga ayat 33. Pembahagian tanah pusaka di sebelah timur sungai Yordan. Separa suku Manasye yang lagi satu serta suku Ruben dan suku Gad telah menerima harta pusaka yang diberikan Musa kepada mereka di sebelah timur sungai Yordan, sebagaimana ditentukan bagi mereka oleh Musa, hamba Tuhan itu. Wilayah mereka itu dari Aroer di tepi lembah Arnon, baik kota di tengah lembah itu maupun seluruh dataran tinggi Medeba, sampai ke Dibon. Semua kota Sihon, Raja Bani Amori yang bertahta di Hesbon, sampai ke sempadan daerah Bani Amon. Gilead serta daerah Bani Gesur dan Bani Ma'aha, seluruh gunung Hermon dan seluruh Basan sampai ke Salha, serta seluruh kerajaan Og di Basan yang bertahta di Astarot dan di Edrei. Dialah antara Sakibaki Bani Refaim yang telah dikalahkan dan diusir oleh Musa. Tetapi orang Israel tidak mengusir Bani Gesur dan Bani Ma'aha, sehingga Bani Gesur dan Bani Ma'aha masih tinggal antara orang Israel sampai hari ini. Hanya Musa tidak memberikan harta pusaka kepada suku Lewi, karena harta pusaka mereka ialah segala korban bakaran sebagai persembahan kepada Tuhan, Allah Israel, seperti yang difirmankannya kepada mereka. Kepada suku Bani Ruben, Musa telah memberikan bahagian menurut kaum-kaum mereka. Wilayah milik mereka bermula dari Aroer di tepi lembah Arnon dan kota yang di tengah-tengah lembah itu serta seluruh dataran tinggi dekat Medeba. Hesbon dan semua kotanya di dataran tinggi, yaitu Dibon, Bamot Baal, Bet Baal Meon,
Yahas Kedemot, Mefaat. Kiryataim, Sibma, Zeret Hasahar di atas gunung di lembah itu. Bet Peor, lereng-lereng gunung Pisga, Bet Yesimot. Semua kota di dataran dan seluruh kerajaan Sihon, Raja Bani Amori yang bertahta di Hesbon. Dia dikalahkan oleh Musa, sekaligus dengan para pemimpin Midian, yaitu Ewi, Rekem, Zur, Hur, dan Reba para raja bawahan Sihon yang tinggal di negeri itu. Bileam anak Beor, si penenung, juga dibunuh oleh orang Israel dengan mata pedang, bersama-sama semua orang lain yang ditumpaskan mereka. Jadi sempadan daerah Bani Ruben ialah sungai Yordan. Itulah harta pusaka Bani Ruben menurut kaum-kaum mereka dengan kota-kota dan desa-desa mereka. Kepada suku Gad, yaitu Bani Gad, Musa memberikan bahagian mereka menurut kaum-kaum mereka. Wilayah milik mereka ialah Yaezer dan semua kota di Gilead serta setengah negeri Bani Amon sampai ke Aroer di sebelah timur Raba. Lalu dari Hesbon sampai ke Ramat Mispa dan Betonim, dari Mahanaim sampai ke daerah Debir. Daerah di lembah meliputi Bet Haram, Bet Nimrah, Sukot, dan Zafon, sakibaki kerajaan Sihon, Raja Hesbon, serta sungai Yordan dan daerah tepinya sampai ke hujung Danau Kineret di sebelah timur sungai Yordan. Itulah harta pusaka Bani Gad menurut kaum-kaum mereka dengan kota-kota dan desa-desa mereka. Musa juga memberikan bahagian kepada separa suku Manasye, yaitu setengah suku Bani Manasye menurut kaum-kaum mereka. Wilayah milik mereka bermula dari Mahanaim, seluruh Basan, yaitu seluruh kerajaan Og, Raja Basan, dan semua kota Yair di Basan, 60 kota banyaknya. Setengah wilayah Gilead bersama Astarot dan Edrei, kota-kota kerajaan Og di Basan, menjadi bahagian Bani Mahir anak Manasye, yaitu separuh daripada Bani Mahir menurut kaum-kaum mereka. Itulah pembahagian daerah-daerah harta pusaka oleh Musa di dataran Moab, yaitu di seberang sungai Yordan, di sebelah timur Yerikho. Tetapi kepada suku Lewi, Musa tidak memberikan harta pusaka. Harta pusaka mereka ialah Tuhan, Allah Israel, seperti yang difirmankannya kepada mereka. Yosua pasal 14 ayat 1 sehingga ayat 5. Pembahagian tanah pusaka di sebelah barat sungai Yordan. Inilah harta pusaka yang diterima oleh orang Israel di tanah Kanaan. Harta pusaka itu dibahagikan kepada mereka oleh Imam Eleazar, Yosua anak Nun, dan ketua kaum keluarga suku-suku orang Israel. Pembahagian harta pusaka itu dibuat dengan mencabut undi, seperti yang diperintahkan Tuhan dengan perantaraan Musa mengenai 9,5 suku itu. 2,5 suku lainnya telah diberi harta pusaka oleh Musa di seberang sungai Yordan. Hanya kepada suku Lewi dia tidak memberikan harta pusaka di tengah-tengah mereka. Bani Yusuf terdiri daripada 2 suku, yaitu Manasye dan Efraim, sehingga tidak ada bahagian yang diberikan kepada suku Lewi di negeri itu, kecuali kota-kota untuk dihuni berserta padang-padang ragut untuk ternakan dan kawanan haywan mereka. Seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa, demikianlah dilakukan orang Israel. Mereka pun membahagi-bahagi negeri itu. Yosua pasal 14 ayat 6 sehingga ayat 15. Hebron diberikan kepada Kaleb. Bani Yehuda datang menghadap Yosua di Gilgal. Pada waktu itu Kaleb anak Yefune, orang Kenas itu, berkata kepadanya, "Engkau tahu firman yang disampaikan Tuhan kepada Musa, hamba Allah itu, mengenai aku dan mengenai engkau di Kades Barnea. Aku berumur 40 tahun ketika Musa, hamba Tuhan itu, mengutus aku dari Kades Barnea untuk mengintip negeri ini, dan aku kembali kepadanya membawa laporan yang selaras dengan hati nuraniku. Saudara-saudaraku yang pergi bersama-samaku membuat hati bangsa ini tawar, tetapi aku tetap mengikuti Tuhan, Allahku, dengan sepenuh hati." Pada hari itu Musa berjanji dengan bersumpah, katanya, "Sesungguhnya, negeri yang diinjak kakimu itu akan menjadi harta pusakamu dan anak-anakmu untuk selama-lamanya, karena engkau telah mengikuti Tuhan, Allahku, dengan sepenuh hati. Sekarang lihatlah, Tuhan telah memelihara hidupku seperti yang difirmankannya." Kini sudah 45 tahun lamanya sejak Tuhan menyampaikan firman itu kepada Musa, sementara orang Israel mengembara di gurun. Sekarang inilah aku. Hari ini usiaku sudah 85 tahun, dan hari ini aku masih sama kuat seperti ketika Musa mengutus aku. Kekuatanku sekarang masih seperti kekuatanku pada saat itu, baik untuk berperang maupun untuk kegiatan lainnya. Oleh sebab itu berikanlah kepadaku gunung ini yang dijanjikan Tuhan pada saat itu.
Engkau sendiri mendengar pada saat itu bahwa orang Enak ada di sana dengan kota-kota mereka yang besar dan berkubu. Mudah-mudahan Tuhan menyertai aku, sehingga aku dapat mengusir mereka seperti yang difirmankan Tuhan." Kemudian Yosua memohonkan berkat baginya dan memberikan Hebron kepada Kaleb anak Yefune sebagai harta pusaka. Itulah sebabnya Hebron menjadi harta pusaka Kaleb anak Yefune, orang Kenas itu, sampai hari ini, karena dia telah mengikuti Tuhan, Allah Israel, dengan sepenuh hati. Nama Hebron sebelumnya ialah Kiryat Arba. Arba orang yang terbesar antara orang Enak. Maka amanlah negeri itu daripada peperangan. Yosua pasal 15 ayat 1 sehingga ayat 19. Sempadan daerah suku Yehuda. Kawasan tanah yang didapati menerusi cabutan undi oleh Bani Yehuda menurut kaum mereka ialah wilayah sampai ke sempadan Edom, ke Gurun Zin di sebelah selatan, bahagian terhujung di Negeb. Batas selatan mereka adalah dari hujung Laut Mati, dari teluk yang menghadap ke selatan, keluar ke sebelah selatan tanjakan Akrabim, terus ke Zin, kemudian naik ke sebelah selatan Kades Barnea, dan terus ke Hezron. Dari situ sempadan naik ke Adar dan membelok ke Karka, hingga ke Asmon, keluar di Wadi Mesir lalu berakhir di laut. Itulah sempadan daerahmu di sebelah selatan. Sempadan timur ialah Laut Mati sampai ke muara Sungai Yordan. Persempadanan sebelah utara bermula dari teluk laut itu di muara Sungai Yordan, naik ke Bet Hogla, terus ke sebelah utara Bet Araba, lalu naik lagi ke Batu Bohan anak Ruben. Kemudian sempadan itu naik dari lembah Ahor ke Debir, terus ke sebelah utara menghala ke Gilgal, berhadapan dengan tanjakan Adumim di sebelah selatan lembah, dan dari situ berlanjutan ke mata air En-Semes lalu berakhir di En-Rogel. Selanjutnya sempadan itu naik ke lembah Ben Hinnom, ke sebelah selatan lereng gunung Bani Yebus, yaitu Yerusalem, lalu naik ke puncak gunung yang berhadapan dengan lembah Hinnom di sebelah barat, di hujung utara lembah Refaim. Kemudian dari puncak gunung sempadan berliku ke mata air Neftoah dan keluar ke kota-kota di gunung Efron, lalu membelok lagi ke Baala, yaitu Kiryat Yearim. Selanjutnya sempadan membelok dari Baala ke sebelah barat, ke gunung Seir, terus ke lereng utara gunung Yearim, yaitu ke Salon, lalu turun ke Bet Semes dan terus ke Timna. Lalu keluar ke lereng Ekron di sebelah utara, membelok ke Sikron, terus ke gunung Baala, lalu keluar di Abneel, dan berakhir di laut. Sempadan barat ialah laut besar dan tepiannya. Itulah sempadan di sekeliling Bani Yehuda menurut kaum-kaum mereka. Kepada Kaleb anak Yefune, Yosua memberikan satu bahagian di tengah-tengah Bani Yehuda, selaras dengan firman Tuhan kepadanya. Bahagian itu ialah Kiryat Arba, Arba ialah bapa Enak, yaitu Hebron. Kaleb mengusir dari sana ketiga-tiga orang anak Enak, yaitu Sesai, Ahiman, dan Talmai, itulah keturunan Enak. Dari sana dia marah melawan penduduk Debir. Nama Debir sebelumnya ialah Kiryat Sefer. Berkatalah Kaleb, sesiapa yang menumpaskan dan menawan Kiryat Sefer, kepadanya akan kuberikan anak perempuanku, Ahsa, sebagai istrinya. Lalu Otniel anak Kenas, adik Kaleb, menawan kota itu. Maka Kaleb memberikan anak perempuannya, Ahsa, kepada Otniel untuk menjadi istrinya. Pada waktu perempuan itu datang kepada Otniel, dia memujuk suaminya untuk meminta sepetak ladang daripada ayahnya. Ketika perempuan itu turun dari keledainya, Kaleb bertanya kepadanya, "Apakah yang kau inginkan?" Jawabnya, "Berilah aku berkat. Ayah telah menempatkan aku di tanah Negeb. Oleh itu, berilah aku juga beberapa mata air." Maka Kaleb pun memberinya mata-mata air di sebelah hulu dan hilir. Yosua pasal 15 ayat 20 sehingga ayat 63. Kota-kota suku Yehuda. Inilah harta pusaka suku Bani Yehuda menurut kaum-kaum mereka. Kota-kota suku Bani Yehuda yang paling hujung, yang menghala ke sempadan Edom di tanah Negeb, Kabzeel, Eder, Yagur, Kina, Dimona, Adada, Kedes, Hazor, Yitnan, Zif, Telem, Bealot, Hazor Hadata, Keriot Hezron, yaitu Hazor, Amam, Sema, Molada, Hazar Gada, Hesmon, Bet Pelet, Hazar Sual, Bersheba, Bisotia, Baala Im, Ezem, Eltolat, Kesil, Horma, Ziklag, Madmana, Sansana, Lebaot, Silhim, Ain, Rimon, semuanya 29 buah kota dengan desa-desanya. Di dataran rendah, Eshtaol, Zora, Asna, Zanoah, Enganim, Tapuah, 6, Yarmut, Adulam, Soho, Azeka,
Saaraim, Aditaim, Gedera, Gederotaim 14 buah kota dengan desa-desanya. Zenan, Hadasa, Migdalgat, Bilean, Mispa, Yokteel, Lahis, Boskat, Eglon, Kabon, Lahmas, Kitlis, Gederot, Bet-Dagon, Naama, dan Makeda 16 buah kota dengan desa-desanya. Libna, Eter, Asan, Iftah, Asna, Nezib, Kehila, Ahzib, dan Maresa 9 buah kota dengan desa-desanya. Ekron dengan bandar-bandar dan desa-desanya. Dari Ekron ke arah barat sampai ke laut, semua yang terletak di sisi Asdod dengan desa-desanya. Asdod dengan bandar-bandar dan desa-desanya, Gaza dengan bandar-bandar dan desa-desanya sampai ke Wadi Mesir, dan Laut Besar serta tepiannya. Di pergunungan Samir, Yatir, Soho, Dana, Kiryat Sana yaitu Debir, Anab, Estemo, Anim, Goshen, Holon, Gilo 11 buah kota dengan desa-desanya. Arab, Duma, Esan, Yanum, Bet Tapuah, Afeka, Humta, Kiryat Arba yaitu Hebron, Zior 9 buah kota dengan desa-desanya. Maon, Karmel, Zif, Yuta, Israel, Yokdeam, Zanoah, Kain, Gibea, Timna 10 buah kota dengan desa-desanya. Halhul, Bet-Zur, Gedor, Ma'arat, Bet-Anot, Eltekon 6 buah kota dengan desa-desanya. Kiryat Baal yaitu Kiryat Yarim dan Raba 2 buah kota dengan desa-desanya. Di Gurun, Bet-Araba, Midin, Sehaha, Nibsan, Kota Garam, Engedi 6 buah kota dengan desa-desanya. Meskipun demikian, Bani Yehuda tidak dapat mengusir Bani Yebus, penduduk Yerusalem itu. Jadi orang Yebus tinggal bersama-sama Bani Yehuda di Yerusalem sampai hari ini. Yosua pasal 16 ayat 1 sehingga ayat 10. Tanah suku Efraim dan suku Manasye. Pembahagian berupa tanah milik bagi Bani Yusuf yang mempunyai sempadan yang bermula dari sungai Yordan di Yerikho, di sebelah timur mata air Yerikho, melintasi gurun, lalu naik dari Yerikho ke kawasan Bukit Bukau dan ke Betel. Dari Betel sempadan itu keluar menuju Lus dan sampai ke Atarot, daerah orang Arki. Kemudian turun ke sebelah barat, ke daerah orang Yaflet, sampai ke daerah Bet-Horon Hilir, dan dari sana terus ke Gezer hingga berakhir di laut. Demikianlah Bani Yusuf, yaitu suku Manasye dan suku Efraim, menerima harta pusaka mereka. Berikut ialah sempadan wilayah Bani Efraim menurut kaum-kaum mereka. Sempadan harta pusaka mereka di sebelah timur ialah Atarot Adar sampai ke Bet-Horon Hulu, lalu keluar ke laut dengan Mihmetat di sebelah utaranya, dan membelok ke sebelah timur, yaitu ke Ta'anat Silo, sebelum berlanjutan ke sebelah timur, ke Yanoah. Dari Yanoah sempadan itu keluar ke Atarot dan ke Naharat dan menyentuh Yerikho, lalu berakhir di sungai Yordan. Dari Tapuah sempadan terus ke sebelah barat, yaitu ke sungai Kana, dan berakhir di laut. Itulah harta pusaka suku Bani Efraim menurut kaum-kaum mereka, termasuk semua kota berserta desa-desanya yang dipisahkan bagi Bani Efraim di tengah-tengah harta pusaka Bani Manasye. Namun begitu, mereka tidak mengusir Bani Kanaan yang tinggal di Gezer, sehingga Bani Kanaan itu masih tinggal antara Bani Efraim sampai hari ini sebagai buruh paksa. Yosua pasal 17 ayat 1 sehingga ayat 18. Harta pusaka suku Manasye. Peruntukan diberikan kepada suku Manasye sebagai keturunan anak sulung Yusuf. Tanah Gilead dan Basan diberikan kepada Mahir, anak sulung Manasye dan juga ayah Gilead atas sebab dia seorang perwira. Orang Manasye yang selebihnya juga mendapat bahagian menurut kaum-kaum mereka, yaitu Bani Abiezer, Bani Helek, Bani Asriel, Bani Sekhem, Bani Hefer, dan Bani Semida. Mereka itu para anak lelaki Manasye anak Yusuf menurut kaum-kaum mereka. Tetapi Selafehat anak Hefer anak Gilead anak Mahir anak Manasye tidak mempunyai anak lelaki, melainkan anak perempuan sahaja. Inilah nama anak-anak perempuannya, Mahla, Noah, Hogla, Milka, dan Tirza. Mereka datang menghadap Imam Eleazar, Yosua anak Nun, serta para pemimpin, dan berkata, Tuhan telah memerintahkan Musa untuk memberikan kepada kami harta pusaka di tengah-tengah saudara-saudara kami lelaki. Oleh sebab itu Yosua memberikan kepada mereka harta pusaka di tengah-tengah saudara-saudara lelaki ayah mereka, selaras dengan firman Tuhan. Maka bagi orang Manasye jatuhlah 10 bahagian tanah di samping tanah Gilead dan Basan di seberang sungai Yordan, karena keturunan perempuan Manasye pun menerima harta pusaka bersama-sama keturunan lelakinya. Tanah Gilead diperuntukkan kepada keturunan Manasye yang selebihnya.
Sempadan daerah Manasye menganjur dari Asher sampai ke Mihmetat yang berseberangan dengan Sikhem, lalu terus ke sebelah selatan, ke daerah penduduk En Tapuah. Tanah Tapuah milik suku Manasye, tetapi kota Tapuah di sempadan Manasye dimiliki Bani Efraim. Selanjutnya sempadan itu turun ke Sungai Kana, ke sebelah selatan sungai itu. Kota-kota di situ dimiliki suku Efraim, meskipun berada di tengah-tengah kota-kota suku Manasye. Kemudian sempadan daerah Manasye berlanjutan ke sebelah utara sungai itu dan berakhir di laut. Wilayah sebelah selatan sungai itu milik suku Efraim manakala wilayah sebelah utara pula milik suku Manasye. Sempadan baratnya ialah laut. Seterusnya sempadan itu ialah daerah Asher di sebelah utara dan daerah Isahar di sebelah timur. Di daerah Isahar dan Asher ada milik suku Manasye, yaitu Betshon dengan kampung-kampungnya, Yibleam dengan kampung-kampungnya, penduduk Dor dengan kampung-kampungnya, serta 3 daerah pergunungan meliputi penduduk Endor dengan kampung-kampungnya, penduduk Ta'anah dengan kampung-kampungnya, dan penduduk Megido dengan kampung-kampungnya. Meskipun demikian, Bani Manasye tidak menakluki kota-kota itu sepenuhnya karena mereka tidak dapat mengusir penduduk kota-kota lantaran Bani Kanaan berkeras untuk tetap tinggal di negeri itu. Pada waktu orang Israel menjadi kuat, mereka memaksa Bani Kanaan menjadi buruh paksa, tetapi tidak mengusir umat itu sepenuhnya. Berkatalah Bani Yusuf kepada Yosua, "Mengapakah Tuhan memberi kami satu peruntukan dan satu bahagian sahaja sebagai harta pusaka? Kami ini kaum yang besar karena sampai saat ini Tuhan telah memberkati kami." Jawab Yosua kepada mereka, "Jika jumlah kamu sebegitu ramai dan pergunungan Efraim terlalu sempit bagimu, naiklah ke hutan dan bukalah tanah baru di sana untukmu, di negeri orang Feris dan orang Refaim." Kata Bani Yusuf, "Pergunungan itu tidak cukup bagi kami, dan Bani Kanaan yang tinggal di tanah lembah itu memiliki rata besi, baik yang ada di Betshon serta kampung-kampungnya maupun di lembah Yisrael." Maka kata Yosua kepada keturunan kaum Yusuf, yaitu kepada suku Efraim dan suku Manasye, "Kamu memang kaum yang besar dan mempunyai kekuatan yang besar pula. Kamu tentu tidak akan mendapat satu peruntukan sahaja. Pergunungan itu pun akan menjadi milikmu. Daerah itu memang masih berupa hutan, namun kamu akan membuka dan memilikinya sampai ke hujung-hujungnya. Kamu akan mengusir Bani Kanaan itu, walaupun mereka mempunyai rata besi dan walaupun mereka kuat." Yosua pasal 18 ayat 1 sehingga ayat 10. Pembahagian tanah selebihnya. Seluruh kalangan umat Israel berkumpul di Silo dan mendirikan hemah pertemuan di sana, karena negeri itu sudah menjadi jajahan takluk mereka. Masih tinggal 7 suku lagi antara orang Israel yang belum mendapat bahagian harta pusaka mereka. Maka kata Yosua kepada orang Israel, "Berapa lama lagi kamu mahu melengah menduduki negeri yang telah dikurniakan Tuhan, Allah nenek moyangmu, kepadamu? Pilihlah 3 orang daripada setiap suku. Aku akan mengutus mereka untuk segera menjelajahi negeri itu dan mencatat keadaannya menurut harta pusaka masing-masing, dan setelah itu kembali kepadaku. Hendaklah mereka membahaginya menjadi 7 bahagian. Suku Yehuda akan tetap tinggal di daerahnya di sebelah selatan dan Bani Yusuf akan tetap tinggal di daerahnya di sebelah utara. Kamu mesti mencatat keadaan negeri itu di 7 bahagian lalu membawa catatan itu kepadaku. Aku akan mencabut undi bagimu di sini, di hadapan Tuhan, Allah kita. Suku Lewi tidak mendapatkan bahagian antara kamu, karena jawatan imam Tuhan ialah harta pusaka mereka. Suku Gad, suku Ruben, dan separuh suku Manasye telah menerima harta pusaka mereka di sebelah timur sungai Yordan, yang diberikan kepada mereka oleh Musa, hamba Tuhan itu. Maka segeralah berangkat 3 orang yang terpilih daripada setiap suku itu dengan perintah Yosua supaya mereka mencatat keadaan negeri itu, katanya, "Pergilah dan jelajahilah negeri itu. Catatlah keadaannya lalu kembalilah kepadaku. Aku akan mencabut undi bagi kamu di sini, di hadapan Tuhan, di Silo." Maka pergilah mereka yang terpilih itu menjelajahi negeri itu dan mencatat keadaan kota demi kota di 7 bahagian dalam sebuah kitab. Setelah itu, mereka kembali kepada Yosua di perhemahan, di Silo. Lalu Yosua mencabut undi bagi mereka di Silo, di hadapan Tuhan. Disitulah dia membahagi-bahagikan negeri itu kepada orang Israel dengan setiap suku menerima bahagian masing-masing.
Yosua pasal 18 ayat 11 sehingga ayat 28. Harta pusaka suku Benyamin. Undian terjatuh kepada suku Bani Benyamin menurut kaum-kaum mereka dan wilayah yang diperuntukkan untuk mereka terletak di antara wilayah Bani Yehuda dengan wilayah Bani Yusuf. Di sebelah utara, sempadan daerah mereka bermula dari sungai Yordan kemudian naik ke lereng gunung di sebelah utara Yerikho, lalu naik ke pergunungan di sebelah barat, dan berakhir di gurun Bet Awen. Dari situ, sempadan itu menganjur ke Luz, ke lereng gunung di sebelah selatan Luz, yaitu Betel dan seterusnya turun ke Atarot Adar dekat gunung yang terletak di sebelah selatan Bet Horon Hilir. Selanjutnya sempadan itu membelok di sebelah barat menuju ke sebelah selatan gunung di seberang selatan Bet Horon dan berakhir di Kiryat Baal, yaitu Kiryat Yearim, sebuah kota milik Bani Yehuda. Itulah si sebelah baratnya. Sempadan sebelah selatan bermula dari hujung Kiryat Yearim, lalu keluar ke sebelah barat menuju mata air Neftoah. Kemudian sempadan itu turun ke hujung gunung di seberang lembah Ben Hinom, yang terletak di sebelah utara lembah orang Refaim, lalu turun ke lembah Hinom, sebelah selatan lereng gunung orang Yebus, dan turun ke En-Rogel. Kemudian sempadan itu membelok ke sebelah utara, keluar ke En-Semes, menuju wilayah yang berhadapan dengan tanjakan Adumim dan seterusnya turun ke batu Bohan anak Ruben. Sempadan itu berlanjutan ke sebelah utara lereng gunung di seberang Bet Araba, lalu turun ke Araba, dan kemudian berlanjutan lagi ke sebelah utara lereng gunung Bet Hogla dan berakhir di teluk utara Laut Mati, di muara selatan Sungai Yordan. Itulah sempadan selatannya. Sungai Yordan ialah sempadan sebelah timurnya. Itulah harta pusaka Bani Benyamin dengan sempadan di sekelilingnya menurut kaum-kaum mereka. Inilah kota-kota suku Bani Benyamin menurut kaum-kaum mereka, Yerikho, Bet Hogla, Emek Keziz, Bet Araba, Zemaraim, Betel, Hawim, Para, Ofra, Kefar Amonai, Ofni, Geba, 12 buah kota berserta desa-desanya. Gibeon, Rama, Beerot, manakala Mispa, Kefira, Moza, Rekem, Yirpeel, Tarala, Zela, Elef, Yebus yaitu Yerusalem, Gibea, Kiryat ialah 14 buah kota lagi dengan desa-desanya. Itulah harta pusaka Bani Benyamin menurut kaum-kaum mereka. Yosua pasal 19 ayat 1 sehingga ayat 9. Tanah pusaka suku Simeon. Cabutan undi kedua memihak suku Simeon, yaitu bagi suku Bani Simeon menurut kaum-kaum mereka. Harta pusaka mereka terletak di tengah-tengah harta pusaka Bani Yehuda, meliputi Bersheba, Sheba, Molada, Hasar-Sual, Bala, Ezem, El-Tolat, Betul, Horma, Ziklag, Bet Markabot, Hasar Susa, Bet Lebaot, Saruhen yaitu sejumlah 13 kota dengan desa-desanya, dan 4 kota lagi dengan desa-desanya yaitu Ain, Rimon, Eter, Asan. Juga seluruh desa di sekeliling kota-kota itu sampai ke Baalat Bir, yaitu Rama di tanah Negeb. Itulah harta pusaka suku Bani Simeon menurut kaum-kaum mereka. Harta pusaka Bani Simeon berada di dalam bahagian Bani Yehuda karena bahagian Bani Yehuda itu terlalu besar bagi mereka. Sebab itulah Bani Simeon mendapat harta pusaka di tengah-tengah harta pusaka mereka. Yosua pasal 19 ayat 10 sehingga ayat 16. Tanah pusaka suku Zebulon. Undian ketiga memihak kepada Bani Zebulon menurut kaum-kaum mereka. Sempadan harta pusaka mereka sampai sejauh Sarid. Ke arah barat pula, sempadan itu menanjak menuju Maralah, menyentuhi Dabeset dan sungai di depan Yokneam. Dari Sarid sempadan menghala ke sebelah timur, arah matahari terbit, ke sempadan Kislot Tabor, lalu keluar ke Dobrat dan naik ke Yafia. Dari situ sempadan itu menganjur ke sebelah timur, yaitu ke Gat Hefer, lalu ke Et-Kazin, keluar di Rimon, dan membelok ke Nea, dan selanjutnya membelok di utara ke Hanaton, dan berakhir di lembah Yiftah-El. Daerahnya termasuk juga Katat, Nahalal, Simron, Idala, Betlehem yaitu 12 buah kota dengan desa-desanya. Kota-kota itu dengan desa-desanya itulah harta pusaka Bani Zebulon menurut kaum-kaum mereka. Yosua pasal 19 ayat 17 sehingga ayat 23. Tanah pusaka suku Isahar. Undian keempat memihak kepada suku Isahar, yaitu bagi Bani Isahar menurut kaum-kaum mereka. Daerah mereka ialah Israel, Kesulot, Sunem, Hafraim, Sion, Anaharat, Rabit, Kishon, Ebes, Remet, En-Ganim, En-Hada, dan Bet-Pases.
Sempadan daerah itu bergeser dengan Tabor, Sahazima, Bet-Semes dan berakhir di Sungai Yordan yaitu sejumlah 16 buah kota dengan desa-desanya. Kota-kota itu dengan desa-desanya itulah harta pusaka suku Bani Ishar menurut kaum-kaum mereka. Yosua pasal 19 ayat 24 sehingga ayat 31. Tanah pusaka suku Asher. Undian kelima memihak kepada suku Bani Asher menurut kaum-kaum mereka. Daerah mereka ialah Helkat, Hali, Beten, Ahsaf, Alamelech, Amad, dan Misal. Di sebelah barat sempadan bergeser dengan Karmel dan Sihor Libnat, kemudian menghala ke arah matahari terbit ke Bet Dagon. Setelah itu, sempadan menyentuhi Zebulon dan lembah Yiftahel menuju utara, ke Bet Emek serta Nehiel, dan keluar di Kabul di sebelah utara, terus ke Hebron, Rehob, Hamon, Kana, sampai ke Sidon Besar. Kemudian sempadan belok ke Rama dan sampai ke kota kubu Tirus. Selanjutnya sempadan belok lagi ke Hosa dan berakhir di laut. Daerahnya termasuk juga Mahalab, Ahzib, Uma, Afek, Rehob yaitu sejumlah 20 kota dengan desa-desanya. Kota-kota itu dengan desa-desanya itulah harta pusaka suku Bani Asher menurut kaum-kaum mereka. Yosua pasal 19 ayat 32 sehingga ayat 39. Tanah pusaka suku Naftali. Undian ke-6 memihak kepada Bani Naftali, yaitu bagi Bani Naftali menurut kaum-kaum mereka. Daerah mereka dimulai dari Helef, dari pokok Oak di Zaananim, terus ke Adaminekeb, Yabneel, sampai ke Lakum, dan berakhir di Sungai Yordan. Kemudian sempadan belok ke sebelah barat menuju Asnot Tabor, lalu dari situ keluar ke Hukok. Di sebelah selatan sempadan bersinggungan dengan Zebulon, di sebelah barat dengan Asher, dan di arah matahari terbit dengan Yehuda di tepi Sungai Yordan. Kota-kota kubunya ialah Sidim, Zer, Hamat, Rakat, Kineret, Adama, Rama, Hazor, Kedes, Edrei, En-Hazor, Yiron, Migdal-El, Horem, Bet-Anat, dan Bet-Semes yaitu sejumlah 19 kota dengan desa-desanya. Kota-kota itu dengan desa-desanya itulah harta pusaka suku Bani Naftali menurut kaum-kaum mereka. Yosua pasal 19 ayat 40 sehingga ayat 48. Tanah pusaka suku Dan. Undian ketujuh memihak kepada suku Bani dan menurut kaum-kaum mereka. Daerah harta pusaka mereka ialah Zora, Eshtaol, Insinyur Semes, Saalabin, Ayalon, Yitla, Elon, Timna, Ekron, LTK, Gibeton, Baalat, Yehud, Beneberak, Gatrimon, Miarkon, dan Rakon berserta daerah yang berhadapan dengan Yope. Bani dan kehilangan sebahagian daripada daerah mereka lalu mereka maju berperang melawan kota Lesem. Mereka menawan kota itu, membunuh penduduknya dengan mata pedang, mendudukinya, dan tinggal di sana. Lesem dinamai mereka dan menurut nama bapa leluhur mereka, dan kota-kota itu dengan desa-desanya itulah harta pusaka suku Bani dan menurut kaum-kaum mereka. Yosua pasal 19 ayat 49 sehingga ayat 51. Tanah pusaka Yosua. Setelah mereka selesai membahagi-bahagikan negeri itu menjadi harta pusaka mereka menurut daerah-daerahnya, orang Israel memberikan suatu harta pusaka kepada Yosua anak Nun di tengah-tengah mereka. Menurut perintah Tuhan, mereka memberikan kepadanya kota yang dimintanya, yaitu Timnat Serah di pergunungan Efraim. Kemudian dia membina kota itu dan tinggal di dalamnya. Itulah harta pusaka yang dibahagi-bahagikan oleh Imam Eleazar, Yosua anak Nun, dan ketua kaum keluarga suku-suku orang Israel dengan mencabut undi di Silo, di hadapan Tuhan, di depan pintu Kemah Pertemuan. Demikianlah mereka menyelesaikan pembahagian negeri itu. Yosua pasal 20 ayat 1 sehingga ayat 9. Kota-kota perlindungan. Tuhan berfirman kepada Yosua, katakanlah kepada orang Israel demikian, tentukanlah bagimu kota-kota perlindungan yang telah kufirmankan kepadamu dengan perantaraan Musa, supaya orang yang membunuh seseorang tanpa sengaja dan tanpa ada niat sebelumnya dapat melarikan diri ke sana. Kota-kota itu akan menjadi tempat perlindungan bagimu terhadap orang yang hendak menuntut balasan darah. Hendaklah orang itu melarikan diri ke salah sebuah daripada kota-kota itu, lalu berdiri di depan pintu gerbang kota dan memaparkan perkaranya kepada para tua-tua kota itu. Kemudian mereka harus membawanya masuk ke dalam kota dan memberinya tempat supaya dia dapat tinggal bersama-sama mereka.
Jika orang yang menuntut balasan darah itu mengejarnya, mereka tidak boleh menyerahkan pembunuh ke tangannya, karena dia telah membunuh sesamanya tanpa ada niat dan tanpa membenci orang itu sebelumnya. Hendaklah dia tinggal di kota itu sampai dia dihadapkan kepada majelis umat untuk diadili, dan sampai imam besar yang hidup pada masa itu meninggal. Setelah itu, barulah pembunuh itu boleh pulang ke rumahnya di kotanya, yaitu ke kota asalnya sebelum dia melarikan diri. Kemudian mereka menghususkan Kedes di Galilea, di pergunungan Naftali, Sikhem di pergunungan Efraim, dan Kiryat Arba, yaitu Hebron, di pergunungan Yehuda. Di seberang sungai Yordan, di sebelah timur Yerikho, mereka menentukan Bezer di Gurun, di dataran tinggi, daripada suku Ruben, Ramot di Gilead daripada suku Gad, dan Golan di Basan daripada suku Manasye. Itulah kota-kota yang ditentukan bagi seluruh orang Israel dan bagi para pendatang yang tinggal di tengah-tengah mereka, supaya sesiapapun yang membunuh seseorang secara tidak sengaja dapat melarikan diri ke sana dan tidak dibunuh oleh orang yang menuntut balasan darah sebelum dia dihadapkan kepada majelis umat. Yosua pasal 21 ayat 1 sehingga ayat 45. Bahagian kota-kota dan padang ragut Bani Lewi. Para ketua kaum keluarga Bani Lewi datang menghadap Imam Eleazar, Yosua anak Nun, dan para ketua kaum keluarga daripada suku-suku orang Israel yang lain, di Silo, di tanah Kanaan, dan berkata kepada mereka demikian, dengan perantaraan Musa, Tuhan telah memerintahkan supaya kepada kami diberikan kota-kota untuk dihuni berserta padang ragut untuk ternakan kami. Maka selaras dengan firman Tuhan, orang Israel memberikan kepada Bani Lewi kota-kota yang berikut ini berserta padang ragut daripada antara harta pusaka mereka. Melalui undian, kaum-kaum Bani Kehat, Bani Lewi daripada keturunan Imam Harun itu mendapat 13 buah kota daripada suku Yehuda, suku Simeon, dan suku Benyamin. Manakala Bani Kehat yang selebihnya mendapat 10 buah kota daripada kaum-kaum suku Efraim, suku Dan, dan separuh suku Manasye melalui undian. Bani Gerson mendapat 13 buah kota daripada kaum-kaum suku Isahar, suku Asher, suku Naftali, dan separuh suku Manasye di Basan melalui undian. Bani Merari, menurut kaum-kaum mereka, menerima 12 buah kota daripada suku Ruben, suku Gad, dan suku Zebulon. Orang Israel memberikan kota-kota itu berserta padang rumput ternaknya kepada Bani Lewi melalui undian, seperti yang diperintahkan Tuhan dengan perantaraan Musa. Daripada suku Bani Yehuda dan suku Bani Simeon kota-kota yang berikut, yang nama mereka disebutkan di sini, diberikan kepada Bani Harun, yaitu salah satu kaum Kehat daripada Bani Lewi, karena undian yang pertama memihak kepada mereka. Kepada mereka diberikan Kiryat Arba, Arba ialah bapa Enak, yaitu Hebron di pergunungan Yehuda berserta padang ragut di sekelilingnya. Tetapi ladang-ladang kota itu berserta desa-desanya telah diberikan kepada Kaleb anak Yefune menjadi miliknya. Maka kepada keturunan Imam Harun diberikan Hebron, yaitu kota perlindungan bagi pembunuh, Libna, Yatir Estemoa, Holon Debir, Ain Yuta, dan Bet-Semes. Semuanya berserta padang ragutnya berjumlah 9 buah kota daripada 2 suku itu. Daripada suku Benyamin diberikan Gibeon, Geba, Anatot, dan Almon. Semuanya berserta padang ragutnya berjumlah 4 buah kota. Jumlah seluruh kota bagi para imam daripada Bani Harun ialah 13 kota berserta padang ragut mereka. Kaum-kaum Bani Kehat, yaitu Bani Lewi daripada Bani Kehat yang selebihnya, mendapat kota-kota yang diperuntukkan bagi mereka daripada suku Efraim. Kepada mereka diberikan Sikhem, yaitu kota perlindungan di pergunungan Efraim bagi pembunuh, Gezer, Kibzaim, dan Bet-Horon. Semuanya berserta padang-padang ragut 4 kota. Daripada suku Dan diberikan LTK, Gibeton, Ayalon, dan Gatrimon. Semuanya berserta padang-padang ragut 4 kota. Dari setengah suku Manasye diberikan Ta'anah dan Gatrimon. Semuanya berserta padang-padang ragut 2 kota. Jumlah kota bagi kaum-kaum Bani Kehat yang selebihnya itu ialah 10 buah berserta padang ragut mereka. Kepada Bani Gerson daripada kaum-kaum Bani Lewi, setengah suku Manasye yang lain memberikan Golan di Basan, yaitu kota perlindungan bagi pembunuh, dan Beestra. Semuanya berserta padang-padang ragut 2 kota. Daripada suku Isahar diberikan Kishon, Dobrat, Yarmut, dan Enganim. Semuanya berserta padang-padang ragut 4 kota.
Daripada suku Asher diberikan Misal, Abdon, Helkat dan Rehob. Semuanya berserta padang-padang ragut 4 kota. Daripada suku Naftali diberikan Kedes di Galilea, yaitu kota perlindungan bagi pembunuh, Hamot-dor, dan Kartan. Semuanya berserta padang-padang ragut 3 kota. Jumlah seluruh kota bagi Bani Gerson menurut kaum-kaum mereka ialah 13 kota berserta padang ragutnya. Kepada kaum-kaum Bani Merari, yaitu Bani Lewi yang selebihnya, suku Sebulun memberikan Yokneam, Karta, Dimna, dan Nahalal. Semuanya berserta padang ragutnya berjumlah 4 buah kota. Daripada suku Ruben diberikan Bezer, Yahas, Kedemot, dan Mefaat. Semuanya berserta padang ragutnya berjumlah 4 buah kota. Daripada suku Gad diberikan Ramot di Gilead, yaitu kota perlindungan bagi pembunuh, Mahanaim, Hesbon, dan Yaezer. Semuanya berserta padang ragutnya berjumlah 4 buah kota. Jumlah seluruh kota bagi Bani Merari menurut kaum-kaum mereka, yaitu kaum-kaum Bani Lewi yang selebihnya, ialah 12 buah kota menurut undian mereka. Jadi jumlah kota Bani Lewi di tengah-tengah milik orang Israel ialah 48 buah kota berserta padang ragutnya. Tiap-tiap kota itu memiliki padang ragut di sekelilingnya, demikianlah keadaan semua kota itu. Demikianlah Tuhan memberikan kepada orang Israel seluruh negeri yang dijanjikannya dengan bersumpah untuk dikurniakan kepada nenek moyang mereka. Mereka menduduki negeri itu dan tinggal di dalamnya. Tuhan memberikan ketenteraman di sekeliling mereka, selaras dengan semua yang dijanjikannya dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka. Daripada semua musuh mereka, tiada seorang pun dapat bertahan menghadapi mereka. Semua musuh mereka diserahkan Tuhan ke dalam tangan mereka. Tidak ada satupun daripada segala hal yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada keturunan kaum Israel yang tidak dikotakan. Semuanya menjadi kenyataan. Yosua pasal 22 ayat 1 hingga ayat 8. Pulangnya suku-suku sebelah timur. Yosua memanggil Bani Ruben, Bani Gad, dan separuh suku Manasye. Lalu berkata kepada mereka, kamu telah berpegang teguh pada semua yang diperintahkan kepadamu oleh Musa, hamba Tuhan itu, dan telah menuruti kata-kataku dalam segala hal yang kuperintahkan kepadamu. Kamu tidak meninggalkan para saudaramu selama ini sampai hari ini, melainkan berpegang teguh pada kewajiban yang diperintahkan Tuhan, Allahmu. Sekarang Tuhan, Allahmu, telah memberikan ketenteraman kepada para saudaramu, seperti yang dijanjikannya kepada mereka. Maka kembalilah kamu ke perhemahanmu, ke tanah milikmu yang telah diberikan kepadamu oleh Musa, hamba Tuhan itu, di seberang sungai Yordan. Hanya ingatlah baik-baik, lakukanlah perintah dan hukum yang disampaikan kepadamu oleh Musa, hamba Tuhan itu, yaitu mencintai Tuhan, Allahmu, hidup menurut segala jalannya, berpegang teguh pada segala perintahnya, berpaut kepadanya, serta beribadat kepadanya dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu. Sesudah itu Yosua memohonkan berkat bagi mereka dan melepaskan mereka pergi. Lalu pulanglah mereka ke perhemahan mereka. Harta pusaka di Basan telah diberikan oleh Musa kepada setengah suku Manasye, manakala kepada setengah suku yang lagi satu pula, harta pusaka diberikan oleh Yosua antara saudara mereka di sebelah barat sungai Yordan. Ketika Yosua melepaskan mereka itu pergi ke perhemahan mereka dan memohonkan berkat bagi mereka. Berkatalah dia kepada mereka, pulanglah ke perhemahanmu dengan kekayaan yang banyak, ternak yang sangat banyak, perak, emas, gangsa, besi, dan pakaian yang sangat banyak. Bagikanlah juga jarahan daripada musuh-musuhmu itu kepada para saudaramu. Yosua pasal 22 ayat 9 hingga ayat 34. Masbah suku-suku sebelah timur. Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye itu pulang meninggalkan orang Israel di Silo, tanah Kanaan, untuk pergi ke tanah Gilead, tanah milik mereka yang ditawan mereka menuruti firman Tuhan yang disampaikan dengan perantaraan Musa. Setelah sampai di wilayah dekat sungai Yordan di tanah Kanaan, Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye itu membangunkan sebuah masbah yang amat besar tersergam di sana, di tepi sungai Yordan. Lalu orang Israel mendengar kabar yang mengatakan, ketahuilah, Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye telah membangunkan sebuah masbah yang menghadap tanah Kanaan di wilayah dekat sungai Yordan, di daerah bahagian orang Israel.
Setelah orang Israel mendengar hal itu, berkumpullah seluruh umat Israel di Silo untuk maju demi memerangi suku-suku sebelah timur itu. Orang Israel mengirim Pinehas anak Imam Eleazar sebagai utusan kepada Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye di tanah Gilead itu, berserta 10 orang pemimpin yang masing-masingnya pemimpin kaum keluarga daripada setiap suku Israel dan juga ketua kaum keluarga antara kaum orang Israel. Sesampainya mereka di tempat Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye di tanah Gilead itu, berkatalah mereka kepada warga suku-suku itu, "Beginilah kata seluruh umat Tuhan, kemungkaran apa ini yang kamu lakukan terhadap Allah Israel, sehingga sekarang kamu berhenti mengikuti Tuhan dan membangunkan sebuah mazbah untuk menderhakai Tuhan pada hari ini? Tidakkah cukup kedurjanaan di Peor itu bagi kita? Sampai hari ini kita belum juga berjaya menyucikan diri daripada hal itu sekalipun bencana wabak telah menimpa umat Tuhan. Sungguhkah hari ini kamu mau berhenti mengikuti Tuhan? Jika hari ini kamu menderhaka terhadap Tuhan, tentulah esok Dia akan murka kepada seluruh umat Israel. Akan tetapi, jika tanah milikmu itu najis, menyeberang sajalah kemari, ke tanah milik Tuhan, tempat hemah suci Tuhan berada, dan menetaplah di tengah-tengah kami. Janganlah menderhaka terhadap Tuhan dan janganlah memberontak terhadap kami dengan mendirikan mazbah selain mazbah bagi Tuhan, Allah kita. Bukankah Ahan anak Serah telah berbuat mungkar dalam hal barang-barang yang dikhususkan untuk dimusnahkan itu, sehingga murka menimpa seluruh umat Israel? Betapa bukan dia sahaja yang binasa karena kesalahannya itu." Jawab Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye itu kepada para ketua kaum orang Israel, "Tuhan Allah segala Allah. Tuhan Allah segala Allah. Dia tahu dan biarlah orang Israel pun mengetahuinya. Jika hal ini merupakan penderhakaan atau kemungkaran terhadap Tuhan, janganlah kami dibiarkan selamat pada hari ini. Jika kami mendirikan mazbah untuk berhenti mengikuti Tuhan, atau untuk mempersembahkan korban bakaran dan persembahan bahan makanan di atasnya, ataupun untuk mempersembahkan korban kedamaian di atasnya, biarlah Tuhan sendiri yang menuntut balas. Sesungguhnya, hal ini kami lakukan karena kami khawatir kalau-kalau pada hari kelak anak-anakmu berkata kepada anak-anak kami, apakah urusanmu dengan Tuhan, Allah Israel? Sungai Yordan ini telah ditentukan Tuhan menjadi sempadan antara kami dengan kamu, hai Bani Ruben dan Bani Gad. Kamu tidak mempunyai bahagian dalam Tuhan. Dengan demikian anak-anakmu mungkin membuat anak-anak kami tidak lagi takut kepada Tuhan. Oleh sebab itu kami berkata, mari kita bangunkan sebuah mazbah bukan untuk korban bakaran dan bukan untuk korban sembelihan, melainkan untuk menjadi saksi antara kami dengan kamu, serta antara keturunan kita kelak, bahwa kami tetap beribadat kepada Tuhan di hadirat-Nya dengan korban bakaran kami, korban sembelihan kami, dan korban kedamaian kami. Dengan demikian anak-anakmu tidak boleh berkata kepada anak-anak kami pada kemudian hari, kamu tidak mempunyai bahagian dalam Tuhan. Oleh sebab itu kata kami, nanti jika mereka berkata kepada kita atau kepada keturunan kita pada kemudian hari, maka kita akan menjawab, lihatlah tiruan mazbah Tuhan yang dibuat oleh nenek moyang kami, bukan untuk korban bakaran dan bukan untuk korban sembelihan, melainkan untuk menjadi saksi antara kami dengan kamu. Kami tidak akan sekali-kali menderhaka terhadap Tuhan serta berhenti mengikuti Tuhan pada hari ini dengan mendirikan mazbah untuk korban bakaran, persembahan bahan makanan, atau korban sembelihan selain mazbah Tuhan, Allah kita, yang terletak di depan hemah sucinya. Setelah Imam Pinehas dan para pemimpin umat, yaitu ketua kaum-kaum orang Israel yang menyertainya, mendengar kata-kata yang diucapkan oleh Bani Ruben, Bani Gad, dan Bani Manasye, maka hal itu dipandang baik oleh mereka. Lalu kata Pinehas anak Imam Eleazar kepada Bani Ruben, Bani Gad, dan Bani Manasye, pada hari ini kami tahu bahwa Tuhan hadir di tengah-tengah kita, karena kamu tidak melakukan kemungkaran ini terhadap Tuhan. Dengan demikian kamu melepaskan orang Israel daripada hukuman Tuhan. Kemudian Pinehas anak Imam Eleazar beserta para pemimpin itu kembali dari tempat Bani Ruben dan Bani Gad di tanah Gilead kepada orang Israel di tanah Kanaan dan menyampaikan kabar itu kepada mereka. Hal itu pun dipandang baik oleh orang Israel. Orang Israel memuji Allah dan tidak lagi berkata hendak marah serta memerangi mereka untuk memusnahkan tanah tempat tinggal Bani Ruben dan Gad.
Bani Ruben dan Bani Gad menamai mazbah itu mazbah saksi, karena kata mereka, inilah saksi antara kita bahwa Tuhan itulah Allah. Yosua pasal 23 ayat 1 sehingga ayat 16. Pesanan Yosua dalam ucapan perpisahannya. Selepas lamanya setelah Tuhan memberikan ketentraman kepada orang Israel daripada semua musuh di sekeliling mereka, dan ketika itu, Yosua telah amat lanjut usianya. Yosua memanggil seluruh orang Israel, yaitu para tua-tua, para ketua suku, para hakim, dan para pegawainya. Dia berkata kepada mereka, "Aku sudah tua dan sudah begitu lanjut usiaku. Kamu sendiri telah melihat semua yang dilakukan Tuhan, Allahmu, terhadap segala bangsa ini demi kamu. Tuhan, Allahmu, dialah yang telah berperang bagi kamu. Ingatlah, aku telah mengundi sebagai harta pusaka bagimu yaitu bagi suku-sukumu, wilayah bangsa-bangsa yang tersisa itu, yaitu segala bangsa yang telah kulenyapkan dari sungai Yordan sampai ke laut besar di arah matahari terbenam. Tuhan Allahmu, dialah yang akan mengundurkan mereka daripadamu dan mengusir mereka dari hadapanmu hingga kamu menduduki negeri mereka seperti dijanjikan Tuhan, Allahmu, kepadamu. Maka kuatkanlah hatimu sungguh-sungguh untuk memegang teguh dan melakukan segala sesuatu yang tertulis dalam kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa, supaya kamu tidak menyimpang daripada hukum itu baik ke kanan maupun ke kiri, dan supaya kamu tidak bercampur baur dengan bangsa-bangsa yang masih tertinggal dalam kalangan kamu itu. Jangan menyebut nama Tuhan mereka, jangan bersumpah demi nama-nama itu, jangan beribadat kepada mereka, dan jangan sujud menyembah mereka. Melainkan berpautlah pada Tuhan, Allahmu, seperti yang telah kamu lakukan sampai hari ini. Tuhan telah mengusir dari hadapanmu bangsa-bangsa yang besar dan kuat hinggakan tidak ada seorang pun yang dapat bertahan di hadapanmu sampai hari ini. Seorang sahaja daripada antaramu dapat mengejar 1000 orang, karena Tuhan, Allahmu, dialah yang berperang bagimu, seperti yang dijanjikannya kepadamu. Oleh sebab itu perhatikanlah dirimu baik-baik supaya kamu mencintai Tuhan, Allahmu. Jika kamu berpaling dan berpaut dengan saki-baki bangsa-bangsa yang masih tertinggal antaramu itu, dan saling berkahwin dengan mereka, bercampur baur dengan mereka dan mereka dengan kamu, maka ketahuilah sungguh-sungguh bahwa Tuhan, Allahmu, tidak lagi akan mengusir bangsa-bangsa itu dari hadapanmu. Sebaliknya, mereka akan menjadi perangkap dan jerat bagimu, cambuk bagi rusukmu dan duri di matamu, sampai kamu binasa dari tanah yang baik ini, yang dikurniakan Tuhan, Allahmu, kepadamu. Sesungguhnya, sesaat lagi aku akan menempuh jalan menuju segala yang fana. Dengan segenap hati dan jiwamu, kamu tahu bahwa tidak ada satu hal pun yang gagal daripada segala hal baik yang telah dijanjikan Tuhan, Allahmu, mengenai kamu. Semua telah dipenuhi bagimu. Tidak ada satupun yang gagal. Akan tetapi, sebagaimana telah dipenuhi bagimu segala hal baik yang dijanjikan Tuhan, Allahmu, kepadamu, demikianlah segala hal yang jahat akan didatangkan Tuhan kepadamu sampai kamu termusnah olehnya dari tanah yang baik ini, yang telah dikurniakan Tuhan, Allahmu, kepadamu. Jika kamu melanggar perjanjian Tuhan, Allahmu, yang diperintahkannya kepadamu, dan pergi beribadat kepada Tuhan-Tuhan lain serta sujud menyembah mereka. Pada waktu itu murka Tuhan akan menyala-nyala terhadap kamu dan kamu akan segera binasa dari negeri yang baik ini yang telah dikurniakannya kepadamu. Yosua pasal 24 ayat 1 sehingga ayat 28. Pembaharuan perjanjian di Sikhem. Kemudian Yosua mengumpulkan semua suku Israel di Sikhem. Dia memanggil para tua-tua Israel, para ketuanya, para hakimnya, dan para pegawainya, lalu mereka berdiri di hadapan Allah. Kata Yosua kepada seluruh bangsa itu, beginilah firman Tuhan, Allah Israel, dahulu kala nenek moyangmu, yaitu Terah, ayah Abraham dan Nahor, tinggal di seberang sungai Efrat dan beribadat kepada Tuhan-Tuhan lain. Lalu aku mengambil bapa leluhurmu, Abraham, dari seberang sungai Efrat dan memimpin dia untuk menjelajahi seluruh tanah Kanaan serta menjadikan keturunannya ramai. Aku mengurniakan Ishak kepadanya, dan kepada Ishak kukurniakan Yakub dan Esau. Kepada Esau kukurniakan gunung Seir menjadi miliknya, manakala Yakub dan anak-anaknya pergi ke Mesir. Kemudian aku mengutus Musa dan Harun. Aku mengazabkan Mesir dengan apa yang kulakukan antara mereka, lalu aku membawa kamu keluar. Setelah aku membawa nenek moyangmu keluar dari Mesir, sampailah kamu di tepi laut.
Lalu orang Mesir mengejar nenek moyangmu dengan semua rata dan pasukan berkuda mereka ke Laut Merah. Apabila para leluhurmu berseru kepada Tuhan, maka Dia mendatangkan kegelapan yang memisahkan antara kamu dengan orang Mesir dan membuat air laut untuk melandai serta meliputi mereka. Matamu sendiri melihat apa yang kulakukan di Mesir. Setelah itu, lama kamu tinggal di gurun. Lalu kubawa kamu ke negeri Bani Amori yang tinggal di seberang sungai Yordan. Mereka berperang melawan kamu dan aku menyerahkan mereka ke dalam tanganmu sehingga kamu telah dapat menduduki negeri mereka sementara aku memusnahkan mereka dari hadapanmu. Setelah itu Balak anak Sipor, Raja Moab, bangkit berperang melawan orang Israel. Disuruhnya orang memanggil Bileam anak Beor untuk mengutuk kamu. Tetapi aku tidak sudi mendengar permohonan Bileam sehingga dia sebaliknya memohonkan berkat bagi kamu. Demikianlah aku melepaskan kamu daripada tangannya. Lalu kamu menyeberangi sungai Yordan dan sampai di Yerikho. Warga Yerikho berperang melawan kamu, begitu pula Bani Amori, Bani Feris, Bani Kanaan, Bani Het, Bani Girgasi, Bani Hewi, dan Bani Yebus, tetapi aku menyerahkan mereka ke dalam tanganmu. Aku melepaskan serangga penyengat mendahului kamu supaya mereka diusir dari hadapanmu, seperti kedua-dua raja Bani Amori itu. Jadi semua kemenangan itu bukan hasil pedangmu dan bukan oleh busur panahmu. Aku mengurniakan kepadamu tanah yang tidak kamu kerjakan dengan bersusah payah dan kota-kota yang tidak kamu dirikan, lalu kamu tinggal di dalamnya. Kamu makan dari kebun-kebun anggur dan kebun-kebun zaitun yang tidak kamu tanam. Oleh itu, takutlah kepada Tuhan dan beribadatlah kepadanya dalam ketulusan dan kesetiaan. Singkirkanlah segala tuhan berhala yang disembah nenek moyangmu di seberang sungai Efrat dan juga di Mesir, dan beribadatlah kepada Tuhan. Jika menurutmu tidak baik beribadat kepada Tuhan, pilihlah hari ini kepada siapa kamu akan beribadat, apakah kepada tuhan-tuhan yang disembah nenek moyangmu di seberang sungai Efrat atau kepada tuhan-tuhan Bani Amori yang negeri mereka sekarang kamu huni. Tetapi kami, yaitu aku dan keluargaku, akan beribadat kepada Tuhan. Jawab bangsa itu, kami tidak akan sekali-kali meninggalkan Tuhan untuk beribadat kepada tuhan-tuhan lain. Tuhan Allah kita, Dialah yang telah memimpin kita dan nenek moyang kita keluar dari tanah Mesir, dari tempat perhambaan. Dialah yang telah mengadakan tanda-tanda yang besar di hadapan mata kita dan yang telah memelihara kita di sepanjang jalan yang kita tempuh serta di antara segala bangsa yang kita lalui. Tuhan mengusir dari hadapan kita segala bangsa, yaitu Bani Amori yang tinggal di negeri ini. Oleh sebab itu kami juga akan beribadat kepada Tuhan, karena Dialah Allah kami. Kata Yosua kepada bangsa itu, kamu tidak sanggup beribadat kepada Tuhan, karena Dialah Allah yang kudus. Dia Allah yang cemburu. Dia tidak akan mengampunkan pelanggaranmu atau dosa-dosamu. Apabila kamu meninggalkan Tuhan dan beribadat kepada tuhan bangsa asing, maka Dia akan berpaling menentang kamu dan mendatangkan malapetaka kepadamu, serta menghapuskan kamu, setelah Dia berbuat baik kepadamu. Kata bangsa itu kepada Yosua, tidak, kami akan beribadat kepada Tuhan sahaja. Maka kata Yosua kepada bangsa itu, kamu menjadi saksi bagi dirimu sendiri bahwa kamu telah memilih Tuhan untuk beribadat kepadanya. Jawab mereka, kamilah saksi. Kata Yosua, sekarang singkirkanlah segala tuhan bangsa asing yang ada antara kamu dan palingkan hatimu agar sepenuhnya berpusat kepada Tuhan, Allah Israel sahaja. Kata bangsa itu kepada Yosua, kami akan beribadat kepada Tuhan, Allah kita, dan mematuhinya. Demikianlah pada hari itu Yosua mengikat perjanjian dengan bangsa itu serta membuat suatu ketetapan dan peraturan bagi mereka di Sikhem. Yosua menulis hal-hal itu dalam kitab yang berisi hukum Allah, lalu mengambil sebuah batu besar dan mendirikannya di situ, di bawah pokok oak, di tempat suci Tuhan. Kata Yosua kepada seluruh bangsa itu, lihat, batu ini menjadi saksi terhadap kita, karena telah mendengar segala firman yang disampaikan Tuhan kepada kita. Batu ini akan menjadi saksi terhadap kamu, supaya kamu tidak mengingkari Allahmu. Sesudah itu Yosua melepaskan bangsa itu pergi ke tanah pusaka milik masing-masing. Yosua pasal 24 ayat 29 sehingga ayat 33. Yosua dan Imam Eleazar meninggal dan dimakamkan.
Sesudah peristiwa-peristiwa itu, Yosua anak Nun, hamba Tuhan itu meninggal pada usia 110 tahun. Dia dimakamkan di daerah harta pusakanya, yaitu di Timnat Serah, pergunungan Efraim, di sebelah utara Gunung Gaas. Orang Israel beribadat kepada Tuhan sepanjang umur Yosua dan sepanjang umur para tua-tua yang hidup lebih lama daripada Yosua, dan yang mengetahui segala perbuatan yang dilakukan Tuhan bagi orang Israel. Tulang-tulang Yusuf yang dahulu dibawa keluar oleh orang Israel dari Mesir, dimakamkan di Sikhem, di sebidang tanah yang dibeli Yakub daripada Bani Hamor, ayah Sikhem itu, dengan harga 100 keping uang perak. Tanah itu menjadi harta pusaka Bani Yusuf. Eleazar anak Harun juga meninggal dan dimakamkan di bukit yang diberikan kepada Pinehas, anaknya, di pergunungan Efraim.